Matalanoa manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia foi i puao. E sau malua faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Soti taufao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafoi atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le tio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio foi Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ia, ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei aso fou o le aoauli o le aso Lua o le masina lona lua o lenei tausaga, masina o Fepuari i lona aso fia? 15, 15 le aso, ioe. Ia ua afa foi le masina, ua tatou agai foi i le afa o le masina lona lua o le tausaga, Ianuari, Fepuari. Ua tatou faasolosolo atu loa lea ina tatou agai atu i le afa o le tausaga, ua tatou tilotilo ai i le lele o le taimi, i le saoasaoa ma le alu o le taimi e pei ona i ai lenei vaitau ma lenei vaega o le lalolagi e pei ona o tatou ola ai, e te soifua ai ma ou ola ai. Faafetai i le alofa o le Atua, manatu ua fai si, ioe, vaeseuga foi faatoa tatou toe feiloai, ia talu mai ia le aso Lua o le vaiaso ua mavae. Fai si tumu o le matou schedule o le, ioe, o le vaiaso ua lea ua foliga mai ua toeitiiti lava atoa lelei la matou tautua ma le auaunaga ia mo oe Samoa i aso taitasi o le vaiaso. O lea foi la ua ou saofai i lenei aso, ioe, e ese mai le auaunaga ananafi, ia, o se taimi mulimuli foi i le aso, ia o le a feiloai ai le mamalu o le tatou nuu ma le tatou polokalame masani o le faaauauina o le tatou polokalame o le taulogologo, ia e feagai ma le tatou susuga i le alii faifeau, susuga i le faafeagaiga ia Moegagogo Tamasese. Ioe, o ia lea ua na ia faaauauina ia le tatou polokalame o le taulogologo e pei ona tauave mai e le susuga i le faafeagaiga ua valaau i ai le Atua le soifua ma le ola, susuga ia Sepulona Tanuvasa, ia lea la ua faaauauina susuga i le faafeagaiga ia Moegagogo, ioe, Tamasese. Ia se taimi la nanei, ia o le po o le 6, o le 7, ia o le a amatalia ai le tatou polokalame lena. Mo le taimi nei, ia usi maia lau faafofoga, lea foi ua tatou amatalia lau tautua mo oe i le tatou polokalame masani e fasa i le vale, ae taunuu i lenei vaega o le aso, o le aso Lua. Ou te toe faatalofa atu ai ia te oe le suafa manumalo o lo tatou Matai Sili, ioe, Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, ia lea foi ua taitai mai lou soifua a o so matou ola, ia e amatalia ai foi polokalame o lenei aso. O le mea lea, ia tatou te tatou afe i lo tatou Matai, tatou fesili i ai, ia to mai faamanuiaga o lau faafofogaaga ma lau faafogafoga mai, ia aemaise foi o la matou tautua atu i inei i lenei aai tele o le Matafagaumi, ia po o le City of Long Beach i inei i Kalifonia, e faaauau atu ai le matou tautua ia te oe i lenei vaega ina ua 8 minute tea ai le itula e 3 i le afiafi. Ia, o le tatou alu masani lava, o le tatou faasologa masani lava, e tatou te afe lava ia te ia, ioe, i se faasinomaga tatau ma se ma fai o ia ma taiala i le tatou savaliga o lenei aso. Usi mai le faafofoga, tatou afe, ioe, se tatou pese, ia ma ou tapenaina atu ai se tatou tatalo. Ioe le Atua lo matou Tama, susulu maia o lou malamalama, matou te galulue ai a o faapea ona matou o i ai i lou malamalama. Susulu maia ou fofoga alofa i o matou tagata agasala. Mafuta mai lenei aso, le Atua, a o matou tapena atu le faafofogaaga a o matou tagata i so o se tafa o lenei kelope, A o lau tautua foi, Tama e, faafetai tele i mea uma ua e faia i lo matou ola. Tatalo i lou mafutaina o lo matou ola, so o se mea matou te faia, iu atu mea uma ia te oe, ma faaiuina ai lenei auaunaga ma lenei tautua, ia maua lou viiga, aua ia o matou tagata. Faamagalo i matou uma i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, manatu o lea ua tea i lagi le tatou fetutai matagi e pei ona i ai le tatou pese, ia ma ou faia ai le tatalo e taitaiina ai tatou i lenei aso. Ia, e i ai le taofiga Samoa o lea ua aumai e le Atua lo soifua ma lo tatou ola i lenei vaega o le tausaga, pei lava e le i leva atu le Kerisimasi, uma Ianuari, lea ua tatou faasolo i le masina lona lua. Televave, o le matua televave lava. Ioe. A fua i taimi, fua i aso, lea ua afa le masina lona lua. Ae lea e le i leva atu ona tata mai logo o le Kerisimasi lea na uma atu nei. E le i iloga ona galo atu faalavelave, ioe, ma le oo mai o le oti i totonu o tatou aiga, masina o Ianuari ma le masina o Tesema, se i faasolo atu i le tausaga ua mavae, pei lava o le alu, ioe, pei lava o le saoasaoa o le vaalele le alu a le taimi lea e feagai ma i tatou i lenei vaega. E ui o lea, e ui lava ina saoasaoa le taimi, ioe, o le taimi o le tagata, a o le taimi lava ia o le Atua, e na te faaofuofu mai e puipui ma malutia le taimi o le tagata. E manatua, o le taimi o le Atua e i fafo atu ma le taimi o i tatou. E le mafai ona faatusatusaina i ai, ioe, le taimi a tatou a oe ma au, ioe, ma le taimi, ae aua ne i galo, e pule aoao le Atua i le taimi a tatou. Ia, e manatu foi la o lea ua avatu ai sa matou faamalo ma le faafetai, ioe, ave foi se tatou faapolo ma le faasagi, ia, e tatou te viia ai le alofa ma le agalelei faifaipea o le Atua. E o ai na iloa e mafai foi ona e silasila mai ma ou tilotilo atu i lenei aso, peitai, ia lea foi ua faapea ona e silasila mai ma ou vaavaai atu, ia o le viiga sili lea, ioe, o le mea sili lea tatou te faafetai ai i lo tatou Matai, ia, ona o lona agalelei faasoa e le o mafai ai ona ia tuulafoaiina i na ma i nei, ia so outou soifua a o so matou ola, i ona lava aao agalelei, tausi ai oe mai le oso ae o le la ma le goto ifo e te ala ae ma e taoto ifo i le moega i le po, ia feagai ma galuega a o i ai le malamalama o le aso. E leai lava se isi mea tatou te ono vivii ai, o tatou te faafoi lava le viiga ia te Ia, aua ua sili pea lona faimea sili, ia aua oe ma au ma tatou uma, ia a o tatou olaina, ioe, le ola, ia ma maua ai e oe le soifua lalelei, ioe, ae faapena foi ia i matou i lenei vaega o le lalolagi. Matou te faatalofa atu ai ia te oe i le suafa manumalo o Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. E i ai le tatou Malo fou, e i ai le tatou Malo masani, o le ma polokalame, ioe, mai le Failautusi o le Faatuatua i le Atua Samoa i vaiaso taitasi, i aso lua o aso vaiaso taitasi, o lea ua mei mai i luma o le vaiaso lona lua lenei o le tatou polokalame o le taulogologo feagai ma le susuga i le alii faifeau Moegagogo Tamasese pe a maea lau polokalame mo oe i lenei vaega o le afiafi. Lea ou te tautua atu ia te oe i le aoauli o lea ua tea le itula e 3, ia i matou i Amerika nei, ia ou te manatu o lena lava e ao, ioe, e taeao Niu Sila ma Ausetalia, pe a, pe sao au pe leai, ia po ua tea foi le 12, ioe, ia o lena lava e maualuga. O lea ua faaifo matou i inei, lea ua faasolo matou ina agai atu i le afiafi, 3, 4, 5, 6, 7, ia faapena atu ai lava, ia seia oo ina, ioe, fofola foi fala ma tatau taigamu, ia ma sauni e agai ai i moega, ia ma faataotolia moega o le po. Ioe. Ia e faapena sa matou tala Samoa, ou te toe faatalofa atu ai ia te oe. Ia, o le tatou polokalame masani ma le ua taua o le fasi a le vale, a i ai le taimi e sao ai. Ma ua tele lava mea e faapea ona fasafasa atu ai si a tatou polokalame nei, ua tele mea ua, o lea ua tatou molimauina ua sao ma e tonu lava le mea o agai i ai le tatou. Ou te muamua lava Samoa i le faamai ia ma i latou foi ua faapea ona manatua foi tasi lea mea tele ina fasafasa atu ai le tatou polokalame. O lea ou te manatua o le tatou polokalame foi na amata atu ai le mea lea o le a? O le le toe faatauaina e Amerika o le mea e tau o le lockdown. Ioe, o le a le mea lea ua tatou vaai i ai? Lea ua amata ona mulimulitai i ai le lalolagi. Ioe, lea ua amata ona mulimuli i ai isi atunuu. O le a? E tatau ona o tatou aoaoina ona o tatou ola faatasi ma faamai. O faamai, e le ni mea fou nei. E na ona tau lava o le pei o le tei o tatou e faateia ai le lalolagi. Ae na tatou fananau mai lava i le lalolagi lenei, tatou fananau mai ma faamai, tupu atu lea faamai, a ua i ai le mea e tau o le faamai. Ioe, ua i ai le mea e tatou te le i ola ae tatou te e le i ola ae tatou leai, tatou te ola ua feoti tagata. Aisea le mea ua feoti ai? Feoti i le faamai. Po o le a le ituaiga faamai, ae tatou te feola ae i le lalolagi, tatou te fananau ae, ua i ai le faamai. Po o le a le ituaiga faamai, pe lanu mumu, pe lanu samasama, pe lanu viole, po o le a le ituaiga lanu e lanu ai le faamai, e le o se mea fou. Ioe, e le tatau la ona tete'i ai tatou. Ioe, ia e te'i lava tatou ona o le a? Tatou o tagata soifua, o oe o le tagata soifua, o au o le tagata ola. Tatou te i ai lava uiga ia, ioe, o le olaga. Ae e tatau ona aoaoina i tatou, aua le te'i. Ioe, e tatau ona aoaoina i tatou i le taimi nei, e tatau ona o tatou ola ma le mautinoa e satia lou soifua ma lou ola ma tatou uma e mea nei o faamai. E le o le faamai la, a o oe ma au. O tatou o tagata, tatou te faia le mea ia aua ne i vave satia le soifua ma le ola i mea nei o faamai. A o le faamai lava lava ia, it's a part of our human nature. Ioe, e le mafai ona tatou o ese. Po o le a le ituaiga faamai, pe faamai pipisi, pe faamai le pipisi, ioe, o lea lava e molimau le tusi faavaauliuli lele, e i ai le taimi o faamai, ma e i ai faamai i le olaga lenei. Tatou o foi i le tusi faavaauliuli, se mau faamai, e afua mai lava i le amataga i le Kenese, e pai lava i, ioe, feagai tatou ma mea nei o faamai. E le tatau la ona tei ai tatou. E le tatau, a o le a le mea? Tapena le lotoifale o le tagata ma taumafai e tapena lona soifua maloloina ia taumamao ma faamai. Na, mea na e ala ai ona tatou o i le gym, mea na e ala ai ona tatou te vaai atu, savali atu lea, ta moemoe atu lea, saili malosi. Ioe. O le a le mea e ala ai ona tatou o i le fai lea mea o le diet? O le a le mea e ala ai ona tatou o e fai le mea e tipi le ai? O le a le mea e ala ai ona tatou faapea e ai le salaki, ai le a? Ia o lena. O tapenaga uma na a i tatou ina ia taumamao mea nei o faamai ma oe ma au ma tatou uma. Lea la ua vaavaai le atunuu nei o Amerika, manatua le tele lava taimi ou te tautuaina ai oe, ou te tautua atu lava faapea i le vaaiga lautele, o le vaai a le atunuu lenei, ioe, ua uma le taimi, ioe, na feagai ai Amerika ma mea nei o lockdown. A ua ta fiafia, ua pei o lea ua ta pesepese atu, ua ta vaai atu lava, pei ua amata ona vaai faapena Samoa faafogafoga. Ioe. I ai loa, o le tapena a le tagata lava ia, ia aua ne i vave satia lona soifua ma lona ola e mea nei o faamai. Ioe. E le o se soifua teuteutino la, a o le soifua e iloa teu mai totonu o le mea e ave i totonu, ioe, i o tatou tino e maua ai lo tatou soifua maloloina. Feagai nai saienisi ma nai faamai, ma nai fomai na tapenaina le vaccine ia ma i latou. Tau pei ua tau galoma atu i Amerika le mea o le tetee, pei ua vaavaai atu i le atu Europa ma isi atunuu, ua i ai vaega e tetee i le vaccine. A o le mea malie, lea foi la ua toe oso mai loa le variant fou lea e sau nei, ia, ua fai fai, o lau talanoa atu pea ia i le atunuu lenei o Amerika, e pei o lea ou te tilotilo pei ua le agai le auvaega ia latou te keep ina numbers, ia le vaega o le CDC, ioe, pei o latou na e feagai ma le keep, pei ua le o toe mamafa ia i latou, ioe, pei ua galoma atu lava le mea na amata mai e oo lava i le aso o faamatala mai e fia selau afe, fia afe, fia tagata malolo ua mamai ma toe foi mai, fia le fuainumera o tagata ua mamai ma feoti atu ai, fia tagata ua pisia i le faamai, fia tagata feoti. Daily, ua nei, ua faasolo ina le agai faapena, ua pei aisea, pei ua masani le mafaufau, pei ua amata ona masani mafaufauga o tagata, ioe, i le mea e tau o le oti ona ua le faia tui. O le mea o le tau o le toe ola mai ona ua fai tui. O mea tonu ia o lea ua amata ona aoao mai le lalolagi lea e te soifua ma ou ola ai. Ioe, e le tatau ona tatou toe tutu ma vaavaai, ioe, po o le a, ma tatou ofo, oti atu lea, pisia atu lea, oti atu lea, pisia atu lea. E le o se taimi lenei o toe tutu o tatou ma toe vaavaai ma toe taumafai e keep records ma faitau tagata feoti ma faitau tagata mamai. A o le a le mea a tatou e fai? Taufetuli e o e fai tui. O lea ua toe siitia le fuainumera o tagata feoti i nei i le vaega lenei o California lea ou te tautua atu ai pe a fua i fuainumera o tasi o fale maliu lea lava e lipoti mai, ioe, ma faailoa mai ia te au. Ioe, ae aumaiga le lipoti from 95 to 99% o le soifua avea o i latou e le i faia ni tui. A na i ai ma pasene o i latou ua uma ona fai tui. O le tala faanoanoa, o i latou e le o faia ni tui, pei o i latou lea ua tele ina toe feaveaia le siama ma toe pai atu ai ia i latou ua uma ona fai tui. O le tala malie, ua vevesi vevesi toatele o i latou na o i savali foi ia, na o e savavali e against ia vaccine. Lea la ua toe turn around, turn around ma toe fai mai, tatou o e fai tatou tui. O le vaaiga foi lena o lea e vaai ai le tatou atunuu o Samoa, ua vaai ai ia Samoa. Ioe. Faatalale, faatalale, faatalale le mafaufau. Faapea ailoga e oo atu le faamai i Samoa. Ae pei ona fai atu le tatou polokalame muamua, o le tapenaga o Samoa, e le i tapena a mea e oo atu le faamai. Na tapena e oo atu le faamai. Ia ua a la? Na ona oo atu lava o le faamai tumu oso le falemai. Le lava tui na avatu. Ia aisea? Faatamala, faatalale. Ia pei o lena. Ioe. Ona ou fai atu o lenei lava atunuu, e le toe vaai i Amerika i se toe taofia o ni galuega, ni taaloga, ma o le a lava le ituaiga mea. Ioe. E le sau foi se isi e tu ma se fana, a le faia lau mask, ioe, faasala totogi lau afe. Leai se mea e tasi faapena. Ua aumai i le soifua saoloto o le tagata, i lona mafaufau lelei e tumau ai le mea o le ola usitai i faatonuga ua aumai. So o le soifua ma le olaga lea tatou te ola ai Samoa, e fuafua, it's all depends on obedience, le usitai i le soifua ma le ola usitai o i tatou, o i ina e faalagolago i ai le soifua ma le ola, so o se atunuu lava, so o se tagata ola. A o e faafogafoga mai la i le tatou polokalame, ia o lena. E tau faaifo uma isi polokalame i le fautua atu e faitui, a o lau lava polokalame, ioe, e ese mai foi isi vaega o le siufofoga o le taeao fou, e le alu ese, ioe, ia ka Malo Savaii ma le fautuaina o outou, o e fai o tatou tui. O le amataga lava lea ou te amata atu ai ia te oe. Ioe, seia oo lava ina otaoti atu foi ita, ou te oti loa, ou tou te le toe faalogo foi i sau tuualalo e fai tou tui, pe ou te oti i le le usitai, po o le usitai, ae ou te oti ifo lava, e le mafai ona ou tuua, ioe, lau pese e usu pea mo oe Samoa, tatou usitai, o e fai o tatou tui. Ioe. Aua tatou te faataligatuli, o le feau a le Atua. O le feau a le Atua lea ua aumai, e le na o le Tusi Paia e auala mai ai le feau a le Atua. O le feau lea a le Atua ua aumai, aumai le faamai, se i vaai le lalolagi po o fea o taoto ai le soifua tapena ma le soifua usitai a le tagata. Ia o lena, ioe. Ua amata atu faapena, ona o lea lava o lo o i ai nai tagata ou te masani ai, ou te iloa lelei, ioe, ua maliliu. O le toatele lava o i latou, maliliu i le faamai. E le se tala manaia, e le se tala e te fia faafofoga i ai, a o le tala, ioe. Ia, tatou pese lea, ou te aualofa atu ai ma momoli atu ai ia faamaisega a le tatou auaunaga i o tatou tagata Samoa ma so o se tagata soifua ua avea le soifua ma le ola i le faamai. Ia, a o a foi nisi faamai na mai pe ni le a le ituaiga faamai pe ni faalavelave faafuasei, pese lea, e aualofa atu ai pe a oo i ai nisi ni faanoanoaga i totonu o lo outou lotoifale, e aualofa atu ai ia le siufofoga o le taeao fou, ia ma faamaise atu ai le Atua mo outou uma. Ioe, loto tetele, tatou talia le oo mai o taimi faigata, tatou te au uma lava i ai, e leai se isi o i tatou e ola olanoa e aunoa ma le pai i ni puapuaga ma ni faigata o le ola. Usi mai lau faafofoga, faamaise le Atua. Wow. Ia, manaia le pese. Pese na te faamaise atu ai le tatou tautua ma le auaunaga ia te oe, le au, nisi o le au faafofoga mafai ona faafogafoga mai, a o i ai ni faanoanoaga i totonu o lo outou lio faaleaiga, ia o lena, faamaise le Atua. Malie ia te au le polokalame muamua a le Susuga i le Alii Faifeau Moegagogo Tamasese, lea na tautua atu i le aso Lua o le vaiaso, lea foi la e toe mulimuli mai pe a maea le polokalame lea a le Fasa le Vale ae i ai le taimi e sao ai. Maea sosoo loa lea. Na taua e pei uma o le vaiaso lenei Samoa i totonu o le atunuu nei ma so o se vaega o lenei atunuu e faamanatuina ai se taimi, aemaise le au Iutaia pe a pe sao au. Le tagata lea na taua e le susuga i le faifeau e suafa ia Iosefa, Iosefa Magele po o Joseph Mengele. O le tagata lea na taua e le susuga i le faifeau, tasi lea tagata e ono faapea lea e tele ina mumusu ai tagata e fai mea o tui. Ona o le galuega a le tagata lea, o Joseph, o le tagata ioe, Siamani. Ou maua le faamatalaina ou alu loa sue ou faitau i le history o le tagata lenei. E le itiiti foi, ioe, faapea la le susuga i le faifeau, tasi lea tagata pei ua pisia ai mafaufauga o tagata o le lalolagi ma lo latou talitonuina ai, o tui nei e tatui ai tatou, e pei e agai e reflect mai ai tui na tatui ai e le tagata lea nai tagata Iutaia i le vaitaimi o Hitler. Pe tasi lea tagata o le lima taumatau o le tamaloa o Hitler i ona vaitaimi foi, ioe, ma le fasiotia o le 6 miliona o tagata Iutaia. Ioe. Le i taitai i ai tagata feoti o le lalolagi i le faamai lea e oo mai i le taimi lenei. Le i taitai i ai le fuainumera. 6 miliona tagata fasiotia. Ae tasi la lea tagata. Lea na taua e le susuga i le alii faifeau i le ma polokalame, i lana polokalame i le vaiaso na tea nei, o le tagata e igoa ia Iosefa Magele po o Joseph, po o Joseph. O Joseph na ou te vaai ai i lona igoa J-O-S-E-F. Ioe. O le tagata, ua ou aumaia le tala lea, ona sa fai lau research na ala ai ona ou fai atu foi muamua, tasi lea foi vaega i le fafine foi lea na ou fai atu o le whistle, ioe, whistleblower, o le igoa o le fafine o Melissa Strickler, o le former, ioe, employee a le Pfizer. O ia na ia ili le pu ma faasalalau atu i le lalolagi. O le vailaau lea i totonu lea o le S, o le SM102. Tatou na e lelei le chemistry. Ioe, tatau ona malamalama i symbols ia po o mea ia ou te talanoa atu ai. Ia po o faalogologo mai foi se fomai, ioe. E le oo tele la lau talanoa i mea ia i le deep o ituaiga tulaga faafomai ia, ae pei na ona ou avatu lava o mafaufauga ia, pei o i ina lea e tele ina fafau ai mafaufau o tagata ma seetia atu ai lo tatou atunuu e le i taitai faitau i mea nei ma malamalama ai i le taua o le o e fai. Ua alu le fafine lea ma ili lana pu, ma ili le pu lea e tau o whistleblowers, this is one of them. Ioe, ma ia faapea atu le lalolagi e, aua ne i tuia i tatou i le tui o lo o i ai Lusifelo i totonu o le vaccine. But bear in mind, back in 1800, e i ai le tamaloa Falani, o le igoa o le tamaloa o Raphael Dubois, po o Dupas, Dubois. Le igoa o le tamaloa, ioe, o le pharmacologist, e le se physician. Ioe, o lana sailiga, na alu le tamaloa fai lana research i figota o le sami, i mo mea o oysters, ia o isi mea foi ia e te vaai pe ilaila mai ai. O le sailiga a le tamaloa le mea na alu e saili i le mea e tau o le natural light. Lea foi la na agai ai mo mea e le gata o iniseti o le vao, o figota o le sami. Na ia saili ai foi lea i totonu o iniseti e tau, o le vasega o iniseti, e i ai le lago, le o fireflies, po o le firefly. Faa-Samoa e tatou o le lagomu. Le lago foi lele pei te vaai e mumu mai le mea lapotopoto o le tua i lona tulaiu. Pei e mumu faapena, lea e tau e tatou o le lagomu. E le o le lagomumu, a o le lagomu. Pei e mumu mai e lanu, pei e lanumeamata lona patua ma lona siusiu. Ua ou vaai i ai, ma e toatele lava o tatou na ola mai Samoa, ioe, vaai. O i ina la e faamatala ai e le tamaloa le mea lea e tau, ioe, o le malamalama. Na ia aumaia loa lea o le original language word mai le Latin word e taua o le a Lucifer. O le Lucifer, ioe, o le malamalama i le gagana latina. Ioe, na aumai loa lea i le tamaloa lea, ona ia faaaogaina loa ma ia aumaia ai vaega e lua, discover ai e le tamaloa na ia aumai ai upu na e lua e derive mai i le gagana, ioe, latina, o le a? Luciferase ma le Luciferin. Luciferase and Luciferin. O mea na na faaaogaina e le tama back in 1800, lea ou te talanoa atu ai, leva. Ioe. Ona faaaoga lea o le tamaloa le igoa. Lea la e fai mai le tamaitai lea, o le SM102, ia po o le lea i totonu o le vaccine lea, e i ai totonu la le foi le luciferase, o le luciferin ina te faamumuina mai le, ioe. Fai mai le tamaitai, a mafai na tatui ai tatou, e glow, e glow le mea lea, e mumu, e mumu le mana i totonu o tatou tino, mafua ai loa ona tatou feoti within 2 to 3 years from now. So o lea ou te taumafai e faamalamalama fesootai ma le tagata lea o Iosefo, Iosefa, lea na faamatala e le, e faafesootai ia research ma le tamaitai lea o Strickler, Melissa Strickler, lea na tamoe ma ili le faili ma valaau i le lalolagi, aua ne i tuia outou o lo o i ai Satani po o lo o i ai Lusifelo i totonu, ioe, o vailaau ia. E 3 i le 2 tausaga ona outou feoti loa laia lea. Ioe. So nai, pei o nai mea ia e tatau ona malamalama ai le tatou o malamalama i mea, ae aua tatou te o pogisa. Ioe. O lou taumafai la e fesootai le tamaloa lea o Joseph ma le tamaloa lea o, ioe, make sense. A oo ina le malamalama ai tatou, ona tatou mulimuli loa lea i le ituaiga mulimuliga lea e mulimuli ai nei le lalolagi e faapea mai, ioe, o le e le tatau ona fai tatou tui tatou te feoti ai i le 2 i le 3 tausaga. Ae vaai i le manaia o nai mea ia ou te faamatala atu ia te oe. E ao ina aoaoina ai i tatou, ioe, ina ia aua ne i faaseseina i tatou i mafaufauga ia e omai nei, o lo o i ai Satani i tu mai totonu o le vailaau lea e te tui ai. A tui ai oe ma au, e glow, o le upu nei e faaaoga mai o le glow, G-L-O-W, e mumu. Fai mai la mafaufauga o i latou nei, e, o le, e slowly lava e mumu i totonu o tatou tino, ona o tatou feote loa laia lea. Lea la e tetee ai nisi i le faiga o tui ia, tetee le malamalama ai lava le toatele o tatou tagata. Ioe. A lea pei ua ou tau faamatala atu si vaimea lea. Manaia foi la le aumaiga e le susuga i le faifeau o Joseph Magele, po o Iosefa Magele, ma lana galuega tele na fai e fesoasoani ai i le pulega a Hitler i le taimi o le Nasi. Ioe, e tatui tagata Iutaia, tui i le oti. Ioe, ai lava o le mea lea e tau o le tui oti. Faitau miliona, 6 miliona tagata. A lea la e faapea foi le mafaufauga o le vaega lea, atonu o i foi lea e a foi, e fefefe ai nisi e toe foi e fai mea nei o tui. Ae lelei ona tatou malamalama i mea, mea na na ou taumafai e combine atu le tala ia Melissa, le whistleblower, ia, na ia faailoa i le lalolagi, a o le Lucifer, ioe, na fai mai ai le research a le le Raphael Dupas, po Dupas, ia faaleo ane oe o le igoa Falani le igoa e mapeva ai ma le laulaufaiva o au e faamatala le, ioe, le last name o le tamaloa. A o le igoa na tamaloa na fai lana research, na ia aumaia ai le upu lena Lucifer. E maua ai ia, ioe, ia, ia terms na e lua o le a, Luciferase ma le Luciferin. E lelei ona tatou malamalama, tatou o manino i ai, ae le o faapea ua faapea mai le tamaloa na faia lana research, o le natural light, ioe, o lo o, o lo o i ai i totonu ia Satani po o Lusifelo. Leai. Na ia faaaogaina o le malamalama, it's a natural light e maua i figota o le creation a le Atua, e maua i figota o le sami, ioe, ma inseti o le eleele. Ia, na o ni nai mafaufauga na, ina ia toe faamanino ai pea o tatou tagata, aua, aua lava ne i o tatou faapea mai, e sese le tui. Oi, a sese faafefea? Faafefea ona tatou omai sese? Faafefea ona tatou talitonu e i ai le Atua i le lalolagi e na te e le i faia faia tatou e le Atua na tuulafoai mai le tafili saunoa faamai ia tatou. Leai. E ui mai le Atua i saienisi ma faamai, na te laveai i lana tagata na fai. E le se Atua e fai fai lana tagata, na toe faasaga mai lea fasioti. And that's very wrong mentality. Ioe. Tatou o malamalama, ioe, i mea, ona o tatou iloa ai lea, e le o faaseseina, e le o faaseseina i tatou. Tatou o malamalama, o lea ua oo atu i le tatou taimi toe 16 minute ona agai mai lea o le tatou Malo mai Samoa. Ioe, e i ai le tatou Malo mai Samoa i le aso, tatou te talanoa i le tele foi o mea o lo o nenefu mai ai i Samoa. O le vaiaso lea na tea nei, ia, pe sao, masalo o lo o i ai pea i le Pasefika le malaga a le Secretary po o le Failautusi, ioe, Secretary of State from America. Ioe. O le tamaloa igoa ia Anthony Blinken, po Anthony Blinken, o le Secretary of State, ia, e alu atu i nei i Amerika, o lo o i totonu o le Pasefika. Ui atu i Amerika Samoa, agai ane o lea ua manatu le tamaloa, manaia ia o le article na ua faitau ai, o lea ua agai atu Amerika i totonu o le Pasefika o Solomona, Solomon Islands, na o le a build ai, na o le a tatalaina ai le one of the embassies, embassy a Amerika i totonu o Solomona. A e faitau la i le article na e avatu, e le o se embassy mo se isi lava mea, o le embassy e, faa, e, e, foi, e tapena ma tatalaina ai le agai atu o Amerika e puipuia le Pasefika mai faiga tau faamatau taimi i faiga tau faavalea ia ma faiga a Saina o lo o agai atu Faitau mai le article lena lea ou te fai atu ai, o le manatu o la e o lo o i le Pasefika, ailoga ua alu ese mai ma le Pasefika ia le faigamalaga a le Failautusi o le mai nei le Fale Paepae o le Malo tele o Amerika, na la o le a faailoa mai o le a ioe tatalaina ia le Embassy a Amerika i totonu o Solomon Islands. O le faamoemoe o Embassies i Amerika ina ia aua ne i manumaloina e Saina, ioe, le agai atu. O nai o tatou tamai motu, o nai o tatou tamai, ioe, e seegofie lava, ioe, i le masaa atu o le faitau miliona, masaa atu o fesoasoani, masaa, a o tua uma o na, ioe, fesoasoani uma, e tatau ona faaeteete i ai lo tatou atunuu. E le gata lea ia Samoa, mataulia foi na ou fasafasa atu ai le tatou polokalame, fai si leva 2 tausaga talu ai, i mea tau o agendas. Aua ne i o tatou feita ma tatou faapea o Saina o ni tagata leaga. Leai, Saina is just like us, just like you and me, human beings just like us. But the only difference we have, o le a? O agendas. E eseese le agenda a tatou ma Saina. O Saina e tapena, ioe, lana tapenaga 100 tausaga or even more than 100 years. Planning. Ioe. E tapena faapena le atunuu o Saina. Tele ni tagata leaga la, a o latou mafaufauga, e eleelea. E eleelea lakou agendas. E o lakou agendas e taumafai e e saa atu lo latou tamaoaiga i atunuu vaivai, and yet e alu atu ai i tua ma le manoa e momono atu ai i tua o mea ia. O le a? Afai e le o mea tatou te maua, o le lalolagi lenei tatou te ola ai, e i ai le palota e palota ai atunuu taitasi o le lalolagi. Ioe, e vote ai tagatanuu o lea atunuu ma lea atunuu ma lea atunuu i taupulega o atunuu o le lalolagi. E i ai le faapotopotoga o atunuu tetele e taua o le Big Sevens, ua galo ia te au, faasao mai au se isi i luga i i, lea e aafia ai Amerika, o Falani, atunuu tetele e 7 o le lalolagi. So e le tatau, o mea uma ia e tatau ona aoaoina ai i tatou. Ioe. Ua ou talanoa i le malaga lea a le tamaloa mai Amerika po o le Secretary of State from America, na ua taamilo i le Pasefika, amata atu i Amerika Samoa, faasolo atu i Fiti, alu ane i ina i Solomona, alu ane i Australia, alu ane i Niu Sila. O le malaga faataamilo lena a le Secretary of State from America, ioe, mai le White House, ia e tapena. O lea foi, lona uiga o lau tala, o lea foi e aware atunuu tetele nei i mea a Saina na e, ioe, e fai ane i nai atunuu laiti o le Pasefika. E oo foi i nai atunuu foi ia i lalo o le vaaiga pe i lalo o le lio o le third world countries. Fiafia tele Saina, e i ai vaega o Aferika, ioe, e agai i ai ia Saina, e ofa i ai ma ave i ai ia o latou fesoasoani, sasaa i ai lo latou tamaoaiga. Ae i ai le mea malie Samoa, e le faapea la e au le Atua ia Amerika ma Samoa ma atunuu temokalasi ae faatuatuanai ia Saina. Ae ala ona ou fai atu, o le mea lena tatou te iloa ai le Atua lea tatou te tapuai i ai, o le Atua e fair, o le decision making a le Atua. O le atunuu o Saina, o le atunuu e galulue tele ona tagata. E honor la e le Atua le soifua galue o le tagata. E honor e le Atua le mea lena. Ioe. Pe te talitonu i le Atua, pe te le talitonu i le Atua. Vaai, tatou nei e feoai e lolotu i aso Sa uma, aemaise la le atunuu i Amerika. E te afe atu i luga o se auala e te alu i le falesa e te alu tapuai, te tilotilo, o lea e galulue tagata, galulue tagata, toso ae se taavale a le misa. Ioe, tatou faapea se matua le, matua soli aso Sa tele lenei tagata alii. Ioe. Ae tatau foi ona tatou vaai i le isi pito o le Atua lea tatou te talitonu i ai. E honor e le Atua le mea e tau o le tagata galue. Ioe. E le tuulafoaia e le Atua lana lalolagi. O le faamasinoga a le Atua, O le mea ma gata i le Atua, e le oo i ai le malamalama o Tuilaepa faafetai, ioe, Liosua, e le oo i ai sou malamalama. O le mea lena e gata i le Atua. A o le tuualalo a le tatou polokalame, Samoa e le atunuu e, ia faapena, ioe. E ala ona honor e le Atua ia le atunuu o Saina, o le atunuu e galulue ona tagata. E galulue, e finafinau ona tagata i so o se mea. Ioe. A o faafogafoga mai foi le tatou atunuu, ia ou te talitonu o le mea foi lena ia lena G7, Great, the Great Seven. O le Great Seven ia e aofia ai atunuu tetele o le lalolagi. Ioe. Ou te fiafia ou te alu e faitau mea ia, ou te fiafia ou te alu i mea ia, e fesoasoani tele ia te au i taimi ou te tautuaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa. Ioe. Ia lena, a faapea o tatou na e fiafia i le mea lea ou te talanoa atu ai, fai ane sau research po o le a le malaga a le tamaloa lena a le Failautusi o le Falepaepae ia po o le Secretary of State na o lo o i le Pasefika. Ou te le iloa, sa i ai le vaiaso lea na tea nei, ae ou te le o iloa po o i ai pea po ua alu ese mai ma le Pasefika i Saute. Ae o le mea malie, e pei o le faamoemoe lena o lo o aumaia, e counter ai le Malo Saina ma le agai atu. O le upu lena e faaaoga o le counter. E counter ai le uiga lena o le malaga a le tamaloa lea e taumafai e faia ni faatuina ni embassy a le Malo o Amerika i totonu o atunuu o le Pasefika, lea la ua amata i totonu o le Solomon Islands, ia na o le a faatu ai le Ofisa o Amerika. A o le faamoemoe na e aumai i mea ia, e le o se isi lava mea, a o le faiga e counter ai le taumafai o Saina, ioe, e gaoi meatotino a le Pasefika i Saute. So e le o ni mea fou mea ia ou te talanoa atu ai, mea fou o mea ua leva ae tatau ona, ioe, mataala ia ma le tatou atunuu. Aua ne i faatalale lau silasila ma lau vaai i mea ia, ia ma le faamai, i ai ia mea ia na ou talanoa atu ai ia te oe Samoa, a o tau talitali ai le tatou Malo, lea ua vaai atu e 7 a tatou minute, ia ona ta loa lea o le itula e 4 o le tana o le tasi i Samoa. Ia, ioe, ou te ono lava lou onosai mai. Ou te fiafia ou te talanoa atu, leaga a ta atu se pese, ioe, e i ai le taimi e faaletonu ai pese ia ma le copyright, ioe, mea na ou te tau le... Ua ou faalogologo i le... Ua ou faalogologo i tusi a tama taaalo ia na avatu a le tatou seven, tatou seven-a-side lea o lo o camp i inei i Dubai. Lea la ua avatu se pei e foliga mai o se tusi faaalia ai le le fiafia o tama taaalo e agai e agai agai i le pulega, ia po o le coach, ia ma le manager ma ofisa o le... E ala ona ou fia talanoa i le mea lea, umi se taimi o lou ola o ou numia ai i totonu o mea ia. Ioe, from 1978, ioe, to 1988. O le 88 lou tausaga mulimuli lava i le au a Samoa. Ae mai le i le 1918, a o fai au ma tamaitiiti aoga, 16 ou tausaga, na ou involve ai foi i mea ia. So fai la si umi o ou involve ai. Ae na ou numia ai foi i mea ia e tau o le a? Ese lava tala ma mea e fai i Samoa. Na ona malaga ese lava o le vaalele e alu ese ma eleele o Samoa, sui atoa le tone o le pese. A o faafogafoga mai nisi na matou numia faatasi i mea ia, e talitonu i lau tala lea e fai atu. E le o se mea fou la le mea lea. Ioe. Ou te le i alu la ou te alu o au o se taitaimalaga pe ou te alu o au o se faiaoga, ae na ou alu o au o le tagata taalo. O lea la ua ou vaai i le tusi lea, lea ua avatu le tusi e faaleo ai mafaufauga o tama taaalo. Ae pei ona ou fai atu Samoa, a o ou numia i mea ia, E le fou lau faalogo mea ia. E le fou o le mea ua leva. E faalogologo mai tama taaalo ma i latou na pulea le au lakapi a Samoa i na ona po, o le sifi o faaletonu. Ioe, a 140, 120, lata tupe e maua, that lousy money maua. A faapea lava e 2 vaiaso e alu ai le tour, pe alu pe sau i Fiti, pe sau i Toga, pe sau i Niu Sila, po o fea lava e sau i ai, pau lena o se fasitupe matou te maua. Ae tou te iloa outou Samoa, e tauamoe tama taaalo. Sina au tamai faaletonu lava e faitau e le aualii ia e taitai malaga, leai se alauni o oe. Ioe, e le fou i lau faalogo mea ia. Na matou finau, ioe, a oo ina le fiafia le aualii ia ita pe le fiafia lo finau i mea ia, e piki mai le au, e tufa mai le tiasi, ua le lavea oe i le lisi o le au taaalo. E le sese le mea lea ou te talanoa atu ai ia te oe. A o faafogafoga mai nisi na matou i lo matou vaitaimi, ia, oso i luga e faamatala mea ia leaga e tatau ona malamalama Samoa i mea ia. O le eseesega, timing, e le i tutupu, e le i i ai se social media i lo matou vaitaimi. E le i i ai se mea o le pue atu o lou taalo atu nei ae pue live atu oe i se, ioe, leai. Taimi nei, aeae tamaiti i le taimi nei. Ua ala la ona ou talanoa i le mea lea, e le tatau foi ona tatou tuuaia na o tamaiti taaalo. E le na o tamaiti taaalo, faigofie ia le tagata e le i oo i le mea lea, ona tusi le lima ma tautala i ai. O lea ua ou talanoa atu ia te oe Samoa, I was there. Na ou numia i totonu o mea ia. Ioe, e 10 ou tausaga i totonu o mea ia. E le i faigofie. E pei foi ni sifi i latou e fai ma taitai malaga, e faapena. E ta te le usitaia loa se mea e faapena. E vaavaai e, o la e ta te iloa o ita e tatau ona piki i le 15 muamua. Ioe. Ae sasi loa sata, ioe, amio i totonu o le camp o le a le mea, e faapena le vaai. Tatou te toe oo i ai i le mea lena, leaga ua ou faitau ma le manino, ou mulimulitai ai, e le tatau ona pito tasi lau vaai Samoa na o tamaiti taaalo. Ioe. Lea ua ou talanoa atu, o le tagata na numia i totonu o mea ia. E le ni mea fou mea ia, o mea ua leva. Ioe. I totonu o le au lakapi a Samoa pe a malaga ma sii ese ma Samoa, once lava e alu ese ai le vaalele ma Samoa, all of a sudden ua sui atoa, all of a sudden sui atoa le management. Sui atoa mafaufauga o tamaiti taaalo. Ae tatou toe oo i ai, o lea ua oo mai le tatou Malo. Ia, e i ai le taofiga Samoa tatou te toe oo i tatou mataupu talanoaina pe a maea le tatou polokalame masani. Ia lea foi ua mafuta mai ia le auauna Samoa ia po o le Afioga i le Aao Tusitusi po o le Failautusi a le tatou Aiga Faaupufai o le o lo o tulai mai le faigamalo e fai ma taitai o le tatou atunuu i lenei vaitau, ia le Afioga i le Failautusi po o le Fetalaiga ia Saleaula, Fetalaiga ia Vaa Aoao Salumalo Alofipo, ia o le malo masani a le tatou polokalame i aso Lua taitasi. Lea ua see mai luma i le 1 i le aoauli i Samoa, ia po o le 4 ia i matou nei ona o le feseetaiga o tatou polokalame i totonu o le tatou alaleo. Mo le taimi nei, ia, ia te au le ava ma le faaaloalo, ou te toe faafeiloai atu ai i le tatou Malo, lau susuga i lau fetalaiga Vaa, malo le folau manuia. E taimi lava e fou lava le vaai, e fou foi i le lalelei o ou fofoga ma ou laei uso. Ia faafetai i le Atua o lea foi ua tatou toe feiloai i le manuia o le Atua i lenei itula o le aso. Ia, maia, maia le tofa e faafeiloai le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Mitamita fai ale le agaga ma faafetaia le Atua ona ese foi le matagofie o le tau nei Samoa, lanu lauava ia so o se laau ae tainane o le sulu matagofie o le la. Talitonu foi o lo o faapena i tatou i Meleke, ia ae tainane so o se tafa o le lalolagi o lo o e silasila ma maimoa mai ai. e viia ai lea le Atua i ana faiga matalasi. Faafetai lau susuga Tuilaepa Lio, faafetai Sua, ia tainane foi la outou pulega mo le faalaolao pea o lenei avanoa lelei, tatou te laufesilafai ai ma fetufaai foi, ia aua foi ia tulaga matagofie o le tatou faigamalo, tatou atunuu o Samoa o lo o i ai. Ia faatalofa atu foi Samoa, fea lava le vaipanoa o lenei kelope o lo o e silasila ma maimoa tapuai mai ai le tatou polokalame, e faatalofa atu i le paia o Samoa lasilasi. Talofa, talofa lava. Talofa, ia malo le soifua, malo le folau manuia, Vaa, faafetai tele i lau tautua ia Samoa, ia e ala foi i lou lagolago, ia ma e solisolimulivae, ia i le tatou Vaega Faaupufai, ia a o tulai mai e fai ma taitai o le tatou atunuu i lenei vaega ma lenei vaitau o pei ona outou tatou i ai. O lea o lo o matou i ai pea i le vaitaimi o le tau malulu i nei Vaa, a o lo o faapea lava ona o le aso ma ananafi, te le nofonofo lelei le vevela. Ia. A o le tau malulu lea matou te le winter, a o le matua vevela ananafi, vevela le aso. E pei o nai foliga na o le tau o lo o i ai matou i le taimi nei. O a mai le tau i le tatou atunuu? Manaia, pei ona outou silafia o Ianuari, Fepuari, Mati, ia e te galue lava ma lou mautinoa, e i ai le taimi e agi ai le matagi. Ia peitai ane ua na o ni nai savili e faamalu ai, le iloga lava na malosi se matagi e pau ai se fai tulou, o se mataga na ma le faafetai tele i le Atua ia i lana tausiga lelei o Samoa. Ia ou te iloa e ala ona vevela outou e ui ina malulu ona o le malo o le LA Rams. Ah, o outou e le malo po. Ke o foi ke sau Savaii ali e ke iloa foi e mea tau o le Rams. Ia, malo ioe, ua malo le au o le matou pitonuu. Ou te le au ai, ioe, e le o lau au lena. Ia e ta alu ai ia, o lea ta te nofo i totonu o le itumalo e. Ia faapena. I, a le felatai o le taaloga 23 o le e atamamai uma le au quarterbacks ia aemaise tight end ma le au receiver a. E lelei tele le tama na totogi atu le polo ae momoe faaliliu mai sapo le polo ma alu i lalo o le laina score, lalo lalo i lalo. E te silafia foi i Vaa, sa i ai le mea lea. O au o le ta, ioe, ou te fiafia i le taaloga, ae vaai nei le system o le taaloga nei i Amerika. Ia. Na ua follow uma ai lava le lakapi a tatou. Malie lava. E le sese lau tala lea e fai atu, o le coaching system. Ia. Amata, ua o au o le tagata lakapi ina ua amata mai e tasi lava le head coach. Ia, e te silafia foi o lava e fau atu alii Tuilaepa. Lakapi o oe ia na amata mai lava i Savaii sau i Upolu ia Avele faasolo atu. A lakapi au na amata au i Tafuna, amata au i nai Pagopago, ia toeitiiti ana i le teu ia i mataina le ma te nofo penei ua leva ona ou litaea lakapi mai o i Seattle. I le au foi i le Broncos le ke i ai ia. Sa saini lau kokalake i ngā ua faatamala foi taimi na talavou ai i nai Pagopago na ala ai na le oo i ina. Ia, malo, ia vaai, mea nga e iloa ai le soifua faatama. Lea la ua e toe atamai i le taimi lenei, faafetai tele i le Failautusi. Ae mea moni lava lena, manumalo i le au i nei LA. O lea ua see mai nei i lenei foi setete le gata o le City, a o le setete o lea ua i ai le tatou siampini o lenei tausaga i le Super Bowl a Amerika. Ua leva na nimo ai le lauaau o le LA, le Rams. Ua leva na le iloa, le faatoa e le i leva na toe foi mai. Ah. Ioe, o le Rams ia e pei e fealualuai ia i nei, ioe. Leai, na i ai le taimi na sosoo ai le lua a le Rams. Lea foi la faatoa toe maua mai lana manumalo. A le faafetai, o manumalo California. Ia. O alu ese ma California le siampini, talu mai le vaitaimi o lau au 49ers. San Francisco 49ers. Faatamala foi 49ers ngā lai foi na faiaina. Ia. Ia, pei o nai tala na i nei i le matou pitonuu Vaa e manaia foi e amata ai le ta polokalame ia sui foi le faalogo a le aumaimoa ma le. Ae i ai la le mea malie i le Malo, so lea i ai le rumors lea e sau. Ia. O pei o lea la a agai fai se lawsuit a e su laufali ma le ou te le ou te le o manino i ai i le uiga o le faiaina lea na toe faiaina ai ia a. Taufao lava le mea, ia, ou te le i iloa, ou te le i matamata, ou te le i, ioe, ae talosia ia, ia tumau pea le Malo ia matou. Ioe, talo tumau pea, manaia tele le manumalo a le Arams, ona e matua focus lava ia le au taaalo, aemaise lava le tou quarterback, manaia tele ia na faagaoioiga ma talia le itulagi e tuu i ai le polo, ia faatasi foi ma le lelei o la combination ma le tou wide receiver ma ia tainane foi le tou running back na e alu puupuu lava togi loma le polo i ai. Ah. Ka fio la e vaai lau sauga ke sau ai tulaga sole ke gofo i Samoa sole. Ia, e moni lelei o taaloga o mafaufauga. Ah. Ioe. Ia, vaalata ia i le ta mataupu i faitio mai ia le au faafogafoga. O le a se tulaga o i ai le fono a le Palemene ma le toe amataina o le fono mai lenei Aso Gafua ma mataupu tau faaofi. Le ta amata maia i le ta amata maia i le Tulafono a le Sui Palemia. Ta amata maia i lana Tulafono ma le tulai atu o le isi vaega. Ia se i fai sau faamatalaga mo le faafofoga a le atunuu. O le Tulafono lava ia e pei na tele se ila ona o le tulaga foi lea na molia ai susuga i faafeagaiga taulagi i le Faamasinoga. E pei e fou le silasila a Samoa ina ua tulai mai i latou uulima faatasi ma tatalo ia ma agai atu ai loa e fai ia le Faamasinoga. E pei lava o i ina na amata mai ai ona tatou mautinoa ua amata ona fai ifo ia le maemaea o i latou foi sa fauina le Tulafono. E manatua foi e le o pe lava manua e tusa ma lafoga faapea o lo o ia i latou le tele o lauia loia ma e manumalo foi i faafeagaiga. Peitai ane la na i ai le Atua. Tatou mataituina ia le susuga ia Alex Sua. O se loia talavou lava. Faatoa le i leva ni mai ia na ia finauina ia lenei faamasinoga e avea ma sui o susuga i faafeagaiga taulagi. E le i tele foi se manatu i ai o loia tetele lea na tulai mai i le faigamalo, ia tainane lava ia le Loia Sili ma i latou, ma latou tuuina mai nisi o loia latou te faatautaia ia le vaega lea. Peitai ane, faapuupuu se faamatalaga ona o lea e sila mai moa Samoa, o le taunuuga manumalo ia le finauga a le EFKS a susuga i faafeagaiga taulagi, e ala foi i le finauga a Alex Sua i se Malo sili ona matautia ma o lo o tusitusia i Tala Faasolopito o Samoa. Mai le tasi, toe fai foi le isi faamasinoga, toe manumalo. O i ina na tatou matauina ai, ua amata na ifo, ua ifo, ua faamaulaloina ia le itu, ona sa galo ia i latou o lo o soifua le Atua na te tofia Malo, tofia tupu, tofia Palemia, e tofia foi ia le manumalo. Ia ma o i ina le faataimuaga. O le vaega la lea ta te talanoa, e toe tau talanoa mai le Tulafono lenei ua i ai i le taimi nei, ae lelei na tatou amata i tua atu, taimi na sa sau ai le Tulafono, po o a ni ila. O ila la na na silamio i ai ia le tatou Vaega Faaupufai, tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ma tusitusia loa faamauina i lalo o le tatou anavatau, pe a tatou tulai mai, o le a tatou lafotuina le Tulafono o Lafoga a Faifeau Tausinuu. Le ila lena. Lea la tatou agai mai loa lea, tapena loa e tatou loia ma le mautinoa, o le tali lea i le loimata maligi, i le le talafeagai o le faailoga tagata, ia ma tulaga faapena. Ia silasila la le tele o lafo lea na aumai i le isi itu, na ia latou lafo fai mai pe aisea mea o toe talepe ai le Tulafono mautu. A, a mautu, a na faapea e mautu se manu e le faiaina, moni le tala lena. Ioe, a na mautu se manu e le faalua ona faiaina, a na mautu se manu e opogi e ekalesia uma lava. Malie, ia. Ia na latou faaaogaina le upu a maua loa le ia le Tulafono usitaia. Ia. La yeah. i ai le Tulafono le Faamasinoga, ma e aua ne i aua ne i faagaloina e le Afioga i le tatou Palemene, i le Afioga a le tatou Fofoga Fetalai ma le Palemene, a uma ona pasi le Tulafono i totonu o le Palemene, e faailoaina le sao ma le sese pe a luiina tagata i totonu o le fale faamasino. E tolu lava pillars tetele o lo o tu ai le faigamalo o Samoa, o le Faamasino Sili ma le Matagaluega o le Faamasinoga, o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma lana Palemene, ma le Palemia ma lana Kapeneta. E le mafai la ona atoa pe a le malilie faatasi la vaega ia e lua. Ia lea na avatu loa le Tulafono, lui loa i totonu o le Faamasinoga, maua atu, vaivai Tulafono. Lea la na tapena loa e tatou le Tulafono lea, i le tapenaga o lenei Tulafono, sa i ai lona aoaotelega i le tulaga lava lea, ina ia mafai ona manino pe o ai tonu faifeau e agai tonu i ai ia le tatou Tulafono. Lea faaopoopo i ai ma faamausaliina o le Tulafono mo faifeau tausinuu. Tausinuu foi lea e i ai le EFKS, e i ai le Metotisi, ia ma nisi lava o Ekalesia, e pei foi le Ekalesia Katoliko. A o le Ekalesia lea e i ai le Ekalesia a Iesu Keriso o le Au Paia o Aso Gata, ia ma taulia faaaoga e latou epikopo, e tele lava ina galulue fua i latou, e leai se challenge. A o le Ekalesia la lea e i ai le Ekalesia Aso Fitu o toe afio mai, e i ai le salary a latou faifeau, e totogi mai lava i le latou system. La la foi e totogi lafoga latou, e leai lava la se afaina. O la la e manino lava la le tapenaina o le Tulafono lea. A o ai lava na te toe luiina le Tulafono ma latou fai mai ua faapito augafa le Tulafono i faifeau, a o le a mea na le fua? Aisea mea na le faia ai e Mataafa, pe faia ai foi la ia lea e Tupua, Tamasese, ia ma i latou Vaai Kolone, ia aemaise ia le Tootooalii ia Tofilau. E fefi pe nei e taitai ua moe mai tia na mua i malae, ona e mamala upu a Samoa. Ioe, mamala tele upu o le atunuu lenei. A o le toe taumafai foi e toe vane mai le mama ua uma ona folo. Lau le faataulaga ofo lea na e avea, na e ositaulaga i mo faafeagaiga taulagi, ae toe molimoli atu e toe totogi lafoga. Ua ose le migao lava lea. Malie lava. Na, e matua atoa la le tatau ona toe fau le Tulafono e faaleaogaina ai le tulaga lea o le tulaga lea toe faaveese ia lafoga a faafeagaiga ia po o faifeau tausinuu. E manino lava le faavae o Samoa. Ia lea foi na i ai nisi fesili faapea. Ia, manatua foi i lau susuga Tuilaepa, talu mai lava na tatou feola e le tax ina, e leai ni lafoga a le aufaifaatoaga. O le vaivai a oe e maua mai au tupe i le tulou foi a le manava o le eleele, o au lava na tupe. Ia faapena foi le aufaifaiva, a la e i ai la latou sao, a uma mai, na omai loa laia lea, ua faatufa ia latou faiva mo faifeau, fafagai, toeaina matutua, matua tausi, ia faatau atu foi nisi mea e faaaoga e maua ai le penisini tulou, toe fai ai le isi faiva. Faapena foi ia le aufaifaatoaga, ese le paleni. A o faafeagaiga taulagi, o le manino ia, e sili atu le gapatia i o latou tiute tauave i le faanonomanu ma le fauina o le tagata fou lea e fanau mai totonu o le nuu ma le afioaga ma tuputupu ae, ina ia avea o se tagata tautua lelei. Ia, pei foliga ua le amanaia le tautua lena faafeagaiga taulagi. Ia manatua foi la taua le Tuilaepa, o tatou aiga na tatou feola mai ai, o le tatou faiaoga lena e tusi ai le maa, o le A E I, o le faaopoopo. Ia, e faapena ona fai aoga a faifeau e oo mai i le taimi nei la e fai. O totogi la faifeau i na mea? Leai. Ia, o le mea lena na umi se talanoaga o fau mai le tatou anavatau. Lea ua ou talatalanoa atu i le mafuaaga o le anavatau, lea e i ai le tulaga lea, ma o lea e sosolo lava i ai faiga faavae a le tatou Malo lea e i ai nei. Ia faatasi ai foi ma le saunoaga manino a le Afioga i le Sui Palemia, e le i tetena foi ia te ia ni lafoga se tele na avatu, ua fesiligia po o ai ia, o le a lona tupuaga, o fea e sau ai, you know, o ituaiga mea matuia na lafoga le talafeagai. Ae ala ona talitali malu mai lava le Afioga i le Minisita o Tiute, ia, e tusa ma lana ia foi matafaioi. Malo faafetai manino, faafetai tele Vaa mo le faamaninoga aua lava le faafogafoga a le tatou atunuu, e ese le matagofie. E luga lava lalo le agai mai o le Itu Agai, e foliga mai lava le toatele o i latou ua lagolagoina, ae e iloilo ane lava le aotelega o le, e leai e i ai lava le tetee la e tetee ai. Ai o lea, o lea lava o le a agai, o lea ua agai i le faitauga lona tolu po o le a le tulaga ua i ai? A uma loa lena ua pasia loa ma avea ma Tulafono lau Afioga. Ia, malo, faafetai tele. Vaata agai tasi mai lava i i le mea lea ou te faitau atu ai i le Observer i le CEO lea o le le tourism. Ia, E ogaoga mea ou te faalogo atu ai faapea ua o tagata faigaluega ma ave le latou faasea o ia tailo te ua sese lau faalogo ma ua i ai foliga tau faamatau ua i ai ni, ni, ni tuuaiga tau faamatau a le faapea ma faapea a lagolago i le FAST pe o le a faaletonu le galuega ia po o tulaga faapena. Ioe, e foliga mai foi ua faaaoga, e i ai ni mea totino a le Malo ua faaaoga e le CEO. Ae lelei pe o lena e te latalata ane i lo tatou atunuu, o le a le faasaoga o ia mea? E leai se mea e lilo i silafaga a le Atua, ma ou te iloa foi e le gata i lena foi CEO i lena Matagaluega, ae o lea lava ua agai mai e oo foi i nisi Matagaluega. O le tulaga lava lea e ai lililo o latou faiva e le mafai ona faailoa mai, e ui lava na latou silafia ua i ai le tatou Malo, ua i ai foi Minisita e pulea ia Matagaluega e tatau ona lipoti i ai, Sui Minisita po o Minisita Lagolago, o lea foi e faaaloalo lava le Malo ma olo le fua ma taumafai ina ia tatai mai e galulue faatasi, a o nei lava e tulai mai ia aga le mafaufau i tulaga i le va nonofo ai ma latou aufaigaluega. Ia, ma e tatou te faatali i le taimi e matuā mu tinitini ai le la, ma faaali atoatoa mai ai le sese, ia ma o i ina loa, o le a le tuliina lava e le Malo le tagata lena ia, o lena Faatonu-sili, ae tuli lava ia ia e tusa ai ma le maasiasi o le a i ai. E leai se mea e toe lilo lau susuga Tuilaepa ae tainane le faafofogaaga, ua la e silafia e le Atua le faigamalo a tatou, o le faatuatua i le Atua Samoa, ma e faaauupegaina foi e le Atua Minisita. Ioe, e le lua o latou fofoga e sili atu, faaaogaina e le Atua ia isi auala e aumai i luma o le, o le matua pupula malamalama i ai tagata uma i le mea sese la e fai mai tua. O a foi latou faiga alualua ma latou faasoesa e tetee atu i le faigamalo e ala le tetee atu foi i le Palemia ma le ma afioga a Minisita, lea outou silasila, e vanevane lava mamulu mai lea, e alu alu lava sau lea. Ia lea foi outou faafofoga i ai i le saunoaga a le afioga i le Minisita o Faatoaga e tusa ma faigafaiva. Ma e le mafai lava ona moe. Lea e i ai taimi ae tatou o lava i le auala sili ona filemu e aumai ma le filemu ai i totonu ma faailoa uma mea lilo lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa. Manaia. O Vaa o le igoa o le ta polokalame fasa le vale ae taunuu. Manaia le suafa. Ua leva ona fasafasa atu le tatou polokalame i le tatou aiga ma le Malo fou, toe silasila totoa i CEO o le tatou Matagaluega a le tatou Malo. Na fasa atu lava i le alii lea o le MCO ua alu ese, Ia. Ia na sao lava le fasa, e le i sese. Lea foi la ua toe fasa atu ai i CEO, lea e le gata i le alii lea, o le a le mea ua oo i ai ia le Faatonu-sili o Aoga ma lana faatautee lea na fai? Ua matua teumau i vaifofoga o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, e pei lava lea na saunoa manino lava i ai le Afioga i le Minisita o Faatoaga, e fiu e toe sei le fao ua iloga. Malie. Ua faatauta. Yeah. Ua au foi le ta latou ua matua tiga. Ia atua i ni a nei tulaga faapenei le mafaufau pei foliga e ese se faiganuu o lo o fainuu i ai. Ae tatau ona iloa, o lea ua saunoa le Afioga i le Palemia, o ai se sili i le Afioga i le Palemia? Tautia le le mafaufau. E leai la se faiga a le tatou faigamalo o fai i ai, po o toe tuu foi se isi avanoa? Ia, tatou faatalia lupe pupula. O lo o i ai le Afioga i le Minisita ma le Kapeneta e tainane le faafoefoeina e le Afioga i le Palemia, ia, ona tatou iloa lea le mea o le a tupu i le lumanai e le o toe mamao. Manaia, ia, la tatou alu ia faapena, ia, o le tatou onosaia, o le onosai lava e maua ai le mea lelei. Ah. Se vaa, se ua Ua pei ua seetia uma le atunuu ma alolofa uma i le Taitai o le Itu Agai ma lana siigamai. Ia, e soisoi alii. Ae toe oso lava lana mea lea na oso ai nei ma le, ma le, ma le leitio lea Ausetalia. E le o lilo i lalo le mea. A, a o lea na faitau uma, e oo foi ia te au. Na matuai ota misi alofa lava ma ota faapea atu i le atunuu tatalo uma ma tu. Ae oso le mea a le toeaina ae le i toe lava o le oso o le vaalele alu. O le a se faafofoga a Samoa i lea ituaiga lafoga faapea ua fai? Ia, Tuilaepa, se faigata e tutusa lua suafa ma le susuga i le, le taitai o le Itu Agai. O ai ea la fai atu ai ni a matou tala ma e ta te alofa i si toeaina. Ia. Ua foliga mai o lona ia finagalo la i ai, o ia la e taitai. La e taitai. A lava ia te ia le manumalo ma ia ai o ni saafiafiga, e le o toe umi ni saafiafiga a si toeaina. Yeah. E, tuu ia le avanoa e saafiafi mai ai si toeaina ma tatou maitauina. Ua e vaai atu foi e oo foi i lana taumafa ua vaivai. Ua le o toe tutusa. Vaivai taumafa a si toeaina. Ia ou te iloa o lau na tatalo i ai ina ia alofagia e le Atua. Ia o le a le tulaga o i ai lana siiga gasegase, Ia. kitia o le fala ma le falaefu, ia, tatou tatalo faatasi ia manuia. E vaai atu lava la e manaia lana taumafa, ua paleni foi le tele o taumafa la e nai luma o si toeaina. Ia. Le mea talosia ia foi atu le toeaina e le i toe taupulepule foi nisi e, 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 e tulai mai se isi e, e, e malo. Ia, malo, faafetai mo lenei vaega o le ta polokalame Vaa. O le a le tulaga o i ai le, le, o lo o faataunuuina pea le vaega lea a le tatou itumalo, le mea lea foi lava e vevesi ai, i, ua amatalia ia, ia poloketi ia i totonu o itumalo, o le a se tulaga o i ai, o le a se update mai i ina faamolemole? O tatou 200,000 lea ua faamatuu nei, ou te iloa e le o toe mamao, ona mo le tou silafia o lea faatoa taliu mai le Afioga i le Taitaifono i lenei foi poloketi tele, le Afioga ia Leota Laki, o ia na o le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai ia ma itumalo eseese. A o lea na tauave le fonotele sa Taitaifono ai le tatou Palemia, ia ma o lena fono ia ua faamaotioti ai ia le tulaga lea e le o toe tele lava itumalo e tatau ona lesitala mai. Ua tili ma le 32 itumalo, toe 19 itumalo ia e faatali ai, ona atoa loa laia lea o itumalo lesitala. Ioe, toe 19. Ae ua maea ona tapena le lotoifale mo policies e faatino ai ia faagaoioiga o le aufaigaluega lea o le a galulue, ia ae tainane foi i latou lea i le komiti o itumalo, ia ae tainane foi ia le fauina o latou ofisa, aua pei o vaega ia e ave i ai le faamuamua. E mafua la ona ave i ai le faamuamua i tulaga ia, ona o i latou foi lea ia, latou o le a toe loteina la le miliona lea e tatau ona agai atu loa le miliona lena ia Iulai. Lona uiga, lea ua Fepuali, Mati, Apelila, Me, Iuni, toe 4 nai masina, ia ona uma loa lea ona faatino ia le tupe lea e 200,000. Lea e fuafua i le fauina o le fale e faatino ai galuega, lea e toatolu le aufaigaluega, toatolu lava tagata faigaluega o lea itumalo ma lea itumalo, ma o i latou foi ia e mataituina le faagaoioiga o tupe alu, tupe sau, ia faatasi ma galuega a i latou o lo o mafai ona faia ia tonu, e oo foi la i le Komiti le 15, ia ma ua matua mausali lelei lava vaega ia. E uma mai loa la i totonu itumalo e 19, amata loa tatou. Ma o le mea moni lena o lea ua lelei le tapenaina o le lotoifale, pei o le fono lea na uma atu nei a le Afioga i le Palemia ma lana aufono, ia a o lo o i ai le agaga e agai mai loa i fafo ona o lo o faanofoesea le Afioga i le Minisita, ia agai loa tatou poloketi lena. Manaia. O lona uiga Vaa, o lea ou te faalogo atu i le fuainumera, o lo o taumafai pea e laugatasia le 51 o itumalo. i le miliona. Taoto ia ia le 200 lea, a o le miliona lea lava e laugatasia le 51. Sao lelei. 51 miliona o le a tuuina atu tofu lava ia tatou itumalo e 51 lea ma le miliona. O le naunautaiga ina ia atinae lava ia faatoaga, faaleleia ia le lauta ma le tai, ia e tainane foi ia maua galuega i latou o lo o alaala ma papaaao i itumalo taitasi, ia ma faatino miti ia le tulaga i faamamaina foi ia ia latou faatoaga, ia ma tele ia fua o faatoaga e lauina atu i atunuu e mamao pe a faapea ua lava taumafa i totonu o Samoa, ia ona faatino foi lea mo le sailiga o ni seleni mo le faaleleia atili ai lava o faatoaga ma pisinisi i totonu o itumalo. Malo, malo faafetai. Ia, le a lava la le mea o le a saga tetee ai le isi vaega ia, a o le mea malie lea Vaa, o le tau matau atu. E lelei le ta talanoa i le mea lea, a o lo o faafogafoga le atunuu. Se mea moi le mea lea ta te faalogologo atu i ai i le omai e galulue faatasi ma le, ioe, ma le taumafai e omai e opogi ne i te i ua seetia, ioe, le malu o le tai taeao i le faafofoga a le tatou atunuu. Ioe, e tai pei la o faamasinoga, tai pei la o faamasinoga. O le a le natia lava le fesili, ona o lena e te i totonu o le tatou... Lea ua vaai atu ua solofua faamasinoga foi ia lea na tuuaia ai le Tamaitai Palemia e le leoleo nana. Amata mai na ua solofua faamasinoga na. Ioe, o le tulaga lena ua ave i tua ia tagi na, ia faatasi foi la, manatua foi e i ai foi le tagi lea sa fauina e i tatou, ia po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea na la e lea e ave ai lou igoa e faatatau ina ia Fonotoe ona o le aveesea mai o tagata lea sa faamoemoe e mafai ona avea ma molimau mo le afioga ia Toomata Nora Leota. Ia na foi ua ave i tua lena tagi ia ona o le tulaga foi lea e mafai ai ona tatou agai i luma, agai i luma i tatou. A o isi lava tagi e tau atu e tau pea ona i ai ona o tagi ia o lo o afaina ai le faamasinoga. E le se tagi mo se tagata toatasi, ae pei o le tagi lea e afaina ai le lotoifale o le faamasinoga, se tasi o poutu o le fale tele o Samoa faigamalo, ma ua talafeagai pea ona faatumau pea na tagi ina ia omai tagata ia e faia upu le migao agai i le faamasinoga e talitali i o latou moliaga. O le tulaga lena lau susuga Tuilaepa. Ia, ua lelei, la ta mei ese ma ua tagai mai e le o toe mamao le ta taimi. E i ai lava faamatalaga ia e aumai i luga ua le pei o lea ua tuuaia nisi o le afioaga o Fasitootai i le latou ifoga lea na aumai, faapea e le o malilie e le o le nuu atoa, na o ni nai matai na omai e aumai le latou ifoga. Se i tagai muamua i le tagata na ala ai ona faasala. O le a sou toe faamaninoga o le tagata na ala ai ona agai i le ifoga? O a ni lafoga matuia a lea tagata na mafua ai? Na faasino tonu lava lafoga a Manu agai i le afioga i le Palemia. Matua le lelei lava ia ituaiga tala e le talafeagai mo so o se tasi. E le e oo foi ia te au e le mafai ona ou faia lea tala i sou atalii, ia po o se isi o ou aiga. Afai e le mafai, e le mafai foi ona ou faia e se isi tagata i tua atu. A o lea ua fai i le taitai o le Malo, o le tulaga le mafaufau matuia ua fai ai nei tagi. Ia tainane foi ana faamatalaga na fai ana agai i le Kapeneta ma faaiuga a le Kapeneta, ia e le talafeagai. Ma o se tulaga ia au lava ia o le matai tausinuu, ia ma o le tulaga foi lea i le va nonofo ai o tatou matai ma le tatou nuu, o se fuafuaga matagofie i lau vaai le tulaga ua omai ai foi le itumalo ia po o le afioaga ona o tau mai ai le ava tele o i latou i le taitaiga a le afioga i le Palemia. Malie. Latou te le mananao afai e ua fai e lenei tagata i le afioga i le Palemia, saili atu o ia o le matai o le afioaga o Fasitootai, e foliga mai e lagona foi e latou le maasiasi, ma e tatau ona faamama ai i ina le vaega ia ma ua masani foi tatou o le pulou o le ola e mafai ai ona i ai se fesuiaiga o ni lagona, ni talitonuga, ia faatasi foi ma se faasalaga. Lea la na faataunuu ona o le aga ma le va nonofo ai, ma e taua foi ia gafa fesootai i le Afioga i le Palemia ma Fasitootai. Ia, afai o le tulaga lena ua alagatatau ona fai se ifoga. Po o ai lava la le feeseeseaiga i totonu o le nuu, a lea ua matau Tumua, ua matau foi ia tatou motu i Salafai, ia faapea foi Manono ma Apolima, o le va nonofo filemu lea, o le fetausiai ai lea o i tatou. Ae afai o le e au lava i le faamasinoga, tulituli aupu pea la lea na lafoa upu, a o le itumalo po o le afioaga, ua matua mamā lava, ua i ai le latou va nonofo ai i gafa fesootai, ia, e ala lea i le latou va nonofo ai ma le Afioga i le Palemia, ia o le Afioga foi ia Lafalafa Atuna o ia o le Tuiatua, ia ma e tele sootaga o lo o i ai i ina, ua alagatatau ona tupu lea mea. Faafetai, manino, manino lelei le faafofoga a le atunuu. Vaa o lau fesili mulimuli na agai loa lea i le vaega mulimuli o le ta polokalame. Ia, o le a sau silasila faale-tagata tapuai, faale-tagata Samoa i lana au e faamemelo i ai, ma le tusi lea ua agiagia i luga o le ea ma faailoa i le lalolagi o Samoa i so o se tafa. Le tusi ua avatu e alo ma fanau o le atunuu, ioe, e faailoa atu ia Samoa ua le o toe tatau ona tulaga faapea le feagai o le tatou au o lo o i ai i Dubai. O le a se vaai a le tatou Malo? Aua tasi lea mea na tuuaia ai le faigamalo talu ai, ua oo tele le latou aapa e oo lava i le manu Samoa, le au a le atunuu, ua taumafai lava e control mea uma. Lea la ua faatoa amata le… le a se vaai a le tatou aiga e ono aumai i ai le tauau e faamafanafana i le fanau taaalo a le tatou atunuu, aua o avefua ia a le tatou atunuu. A o lena ua faalogologo ua avatu le tusi e le logomalie, ioe, i le faalogo. O le a se vaai a le tatou Malo fou o lo o i ai i le taimi nei i lea faafitauli faamolemole? Lau Susuga Tuilaepa ma le faafofogaaga a Samoa, o so o se tulaga se faafitauli pei lava e tatau lava ona tatou vaavaai i itu e lua. Manaia foi le faailoa mai e nai tama taaalo lo latou atugaluga. I le taimi foi e tasi, e manaia foi le faataoto pea o se alafua e sailiili foi ia le susuga i le faiaoga ia ma le latou foi pulega, pe o gafea tonu o lo o i ai le manua lea, ia ina ne i mea ane tatou galulue e fofo le vae, a o le manua pe o le tauau. Ae a lava lelei le tapenaina o se sailiiliga atoatoa i vaega tetele ia e lua, aua o le mea moni, tatou te moomia ni avefua e o fiafia. Malie, malie. Faatino o latou finagalo, o latou taimi, ae silisili o latou tino e tui i taimi uma. Ia ma o le faigofie ia na tautaua ai lo tatou atunuu, ona e le lava ni a tatou tupe faalauiloa atu ai tatou i atunuu e mamao, toe le tele ni tatou oloa faatusatusa ia Niu Sila ma Amerika ma Ausetalia ma isi atunuu. Ae pei o taaloga ma tama fanau a Samoa, e sili atu na tele tupe a tatou e maua mai e ala lea i le latou faalauiloa. Ma e tatou te aputiputi foi la i avanoa ia. Ae i le taimi e tasi, e le sailigofie foi ia i latou e fai avea ma faiaoga ma pulega, e tatau foi ona tapena lelei lo latou lotoifale i le tulaga o le aoaoina lelei i le va nonofo ai ma tagata taaalo, human resources, ia ae tainane foi lo latou va nonofo ai i tulaga faalemafaufau e tali atu ai i tulaga mo tama taaalo ma teine taaalo. O talitonu lava o le aufai, o le faigofie o ia vaega uma, o le silasila le Malo ma vaai se avanoa e tuu i ai latou o lava lo latou tomai e taualoa lea ogasami faigata aua e le faigofie ina ia atoa ai ia i'a o le latou vaa pe a faapea e ae mai lo latou faiva. Ae se i ou toe faatepa tasi lava lau Susuga Tuilaepa ona o lea ua e faia se fesili e faatusatusa ai le faigamalo lenei ma le faigamalo ua sola. Na e matauina le fono ananafi i le tele o saunoaga, e i ai foi saunoaga tulou sa matua ogaoga ma tuulafoai. Ia, malie. A o le mau ia o le toovae a le Afioga i le Palemia. Na ou vaai o le fono faapenei ana faapea o Tuilaepa, na o le lua o fuaiupu tulai Tuilaepa taofi. E le taofi mai le Fofoga Fetalai ae tulai Tuilaepa, faifai lava lana taamilosaga, uma le 10 minute ma uma atu ai ma lea sui. E le toe gagana. A o totonu o le Palemene pe a e silasila, sea sii le Afioga i le Palemia. Malie lava. Aua foi la na te silafia o la lava i ai le i latou e pulea le Maota o lo o i ai le Afioga i le Fofoga Fetalai, na te tauaveina ia lea foi vaega. O lou foi talitonuga, o le ata foi lena mo le vaega nei. O lea foi e talitonu le Palemia, la foi i ai tagata agavaa i totonu o le Kapeneta ma le Palemene, ia faatasi ai ma i a le tulaga tau lakapi, o i latou ia e fo alamea le faafitauli. A saunoa ia te ia le pule e mafai ona saunoa ai, ae taofiofi lava ia, ona na te silafia, tuu le avanoa ia i latou o lo o i ai le expertise e mafai ona omai latou te lotea vaega ia, e le gata i manuia tama ma teine taaalo, e maua e i tatou le tali mai e ala i le tulaga maoae o le latou manumalo, fiafia le tapuaiga a Samoa e ala i le po o le fala ma tuu i le lagi a latou tatalo, ae faapena foi latou pulea taaloga. O lau na matau i le tulaga o lo o i ai e tatou taaloga i le taimi nei. Faafetai, ma lea ua manino, tele mea ua agai i ai ta fesili, ia talitonu foi o lea ua faafofoga ma le manino le tatou atunuu. A o le avatu ia lenei avanoa, o a ni mea e le i oo i ai le ta talanoaga e te silafia mo le silafia e le tatou atunuu, ia le avanoa lea i lau susuga e faailoa ai ni mea e le i oo i ai le malosi o fesili, ia ae e te silafia e ono tuu mai i le faafofogaaga mo le nofo silafia e o tatou tagata. Ma le faaaloalo. Mo le faatupuina lava o le filemu i totonu o Samoa e mafua o le lava o la outou tatalo. O le tulaga lava lea lea na ta talanoa ai i le taumafai e fai lafoga a faifeau, e le o le tali foi lea o le tatou tamaoaiga. E le o le tali lenei o le tamaoaiga. 400+ afe lea na maua nei, ae a foai nei le tele o ekalesia, o isi ekalesia tai 10 miliona na latou foaia i so o se manaoga o le Malo. A o le toe taumafai mai e toe vane mai le vaega lea, e le o le tali lena. O lou foi lena talitonuga e ala ona manuia Samoa, ona o tatou tatalo. Po o fea foi le tagata e i ai le poto ma le atamai i tulaga o fefaatauaiga ma le tamaoaiga, e alu alu lava malolo. Ae soifua pea le Atua e ona i tatou, lea e mafua ai ona tatou fesootai i lea aso ma lea aso ma lea aso. O lou la talitonuga, o le Atua na aumaia i tatou i Samoa, afai tatou te fia aai e fafaga tatou e le Atua, fai tatou te mativa e faatamaoaigaina i tatou e le Atua. E mafua, so o se Samoa i fafo atu o Samoa, ua matua tatalo ma tagatagai ina ia saoloto ma manuia Samoa i inei. E tatau foi la ona faapena Samoa i inei, tatau foi ona matou tatalo atu mo outou afioga, ia tainane lo outou mamalu, aua na o le lafo, lafo, lafo mai o outou, ia ae tau le avatu se matou napia e momoli atu ai i na tulaga. Ae faafetai i lau Susuga Tuilaepa mo le faaavanoaina o itula taua po o minute foi a le siufofoga o le taeao fou e ala i le ta polokalame e fasa lava le vale ae taunuu. Ou te faaioeina lou finagalo. O mea uma lava na tou tuuina mai ma tou tuumumusu mai, e taunuu uma lava. Ma e leai foi se tasi e tu faamauga. A sese foi ona faafoefoe le tatou faigamalo i le taimi nei, ma tatou o ese le tapasa na tuuina mai e outou tuaa ma matua o outou faamautia, e ala i le talitonu e faavae le Atua Samoa, e faavae Samoa i le Atua, e sese foi lava le tatou faigamalo. O le mafuaaga ua ou fai atu le tala mulimuli lenei, o le finagalo lena o le Palemia, o le Kapeneta ma le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le Atua tatou te malu ai. Afai e tuai la outou silasila ona maua fesuiaiga e le gata i tumutumu o Matagaluega taitasi, o lo o i ai le Atua, o lo o ia musuia le Afioga i le Palemia i le taimi tatau, i le tagata tatau, ina ia faatino ai le valaauga o le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, e faapena foi le Palemene. Faafetai Samoa mo lau tapuaiga, faamanuia tele le Atua i lenei itula. Soifua. Faafetai tele ia te oe le uso, tau uso atu ia te oe e faigofie ai ona ta fesootai. Faafetai tele mo lenei avanoa ia faaauro i aso lua taitasi. Tele foi ou tuatuanoa, tele ou tuatuagia, a o lea lava ua faaavanoa mai lou taimi ina ia o ta faasoa aua le nofo silafia o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei kelope. O le viiga lea ma le faafetai. Moni a au, nei mea uma tatou te vevesi ai, e aunoa loa ma lo tatou faatuatua i le tupuaga ma le tupuga o mea uma, ia e faigofie foi ona satia lo outou soifua a o so matou ola. Ae mo le ta faatalanoaga i lenei itula afiafi, Vaa, e to lou pulou, faafetai tele mo information, faafetai tele mo ua tuuina mai aua lava le nofo silafia o nai o tatou tagata i so o se tafa o lenei kelope. Ae pau o le mea, ia agalelei le Atua, ioe, faatumu pea lau utu ma tumu i ina, aua lava ni fesili e avatu ia ma tuuina mai, aua lava ia le logo puialii o tatou tagata i so o se itu o lenei lalolagi. Mo le taimi nei, ia, ta toe mafuta faasoifua ia ma ia manuia, toe aumai e le Atua nisi malama i le vaiaso fou. Ta feiloai. Soifua ma manuia uso. Soifua Samoa, yeah. Soifua Tuilaepa, manuia le aso. Faafetai. Ia. Malo, malo le lavapapale, malo le onosai Samoa. Ia manatu o lea ua ona o le tatou taimi, ia pei o le mea lena ae tele lava ni nai fesili e talitonu e fai ma oso, e fai ma gapia, ioe, a le tatou faigamalaga o lenei vaiaso, ia ae faamalulu atu, ia ona e fai si tuai o le taimi amata o au i lenei aso. Ae momoli tele atu le agaga faafetai i lana auauna, ia o pei ona lausilafia e le toatele o i tatou, ia o le fetalaiga ia Vaa Aoao o le Failautusi, o le Aao Tusitusi ua ave i ai ia le faatuatuaga o le tatou aiga faaupufai ia po o le tatou Malo, ia aua e leai lava se tatou te fiu lava e tau faamatala, leai o le Malo fou o le FAST. Ia, o fea o lo o i ai, e pei o lea e lima ma vae i ai ia le fetalaiga ia Vaa Aoao, faamoemoeina i lona tulai mai e galue, sa tamoe i le palota ua le faamanuiaina, a o lea e manuia mai ai tulai mai ai le Sui Palemia o le tatou Malo. Ia, o mea na tapena, o mea na fai e le Atua, ioe. A o le Sui Palemia foi, lea na maua ai le manumalo i fuainumera. Manatua na 25, 25, a o le Sui Palemia lea na 26 ai. Ioe. A o le Sui Palemia na tamomoe faatasi ma le susuga ia Vaa Aoao i lo latou itumalo, na pale mai ai i ina le Sui Palemia, ia a o lea lava e le o mafai ona aveesea. Maua le fesootaiga lelei o sui palota ma galulue faatasi, feoeoeai. Manatua foi na ou faamatala le mea tau o le mea e sau ai le upu o le feoeoeai. Matagofie le mea o le valaau mai, oe atu. E valaau mai, ou oe atu. Ou valaau atu, e oe mai. O le taua ia o nai upu ia o le gagana, mea o le feoeoeai. Ae le o le valaau mai ae ea atu. Ioe. Valaau atu ae what mai. Ioe. Ae pei o le mea lena ua tele ai le tupulaga i lenei vaitaimi. E lua ata valaau, ioe, e le o au mai ae masau mai, a le o le ea, o le what. Ioe. E faa-Samoa atu ae nanu mai. Ioe. Pei o nai mea faapena. Ioe. Faafetai tele i le auaunaga a le uso, tatou polokalame na i vaiaso taitasi. Ioe, o le fasa i le vale ae taunuu, ia aemaise lava ia le feagai ai ma le susuga ia Vaa Aoao na te tolaulau maia mea tutupu i totonu o le tatou atunuu, ia aemaise lava le lotoifale o le tatou aiga ma le Vaega Faaupufai. Ta se tatou pese lea, Ioe, e mavae ai ia, so i siaki atu tatou news po ua oo mai tatou news mai Samoa. Ia, ona... Se mea la faafofoga? Good grammar and Ah. Ioe, siufofoga matagofie o le Five Stars, ia ma le latou pese lena pei ona outou faafofoga mai i ai. Ia, o pese tuai, moi lava e tuai ae manaia i le faalogo. E le o toe umi se taimi o lau tautua mo oe ona e i ai le tatou polokalame e mulimuli. Ae i ai le mea taua ou te fia talanoa ai. Ou te mulimuli atu ai i vaega ia o CEO, ae se i ou agai pea ia. E i ai le mea lea e mamafa i lou mafaufau i totonu o le lio o le augatupulaga lea e i ai au i totonu o atunuu nei. Sosoo loa ma le tupulaga e i ai a matou fanau, fanau a tatou. E pei ona ou agai ma ou matamata ma ou vaavaai i le toe tapenaga i le suiga o mea o maliu, o lotu, o le suiga o faiga o faalavelave o le tatou atunuu, ona totoa ai lava lea o lata vaai ma ou tilotilo i lau fanau. Ioe. E po o le a le finagalo o le Atua ia oe ma au lena e te faafogafoga mai, pe mafai e lau fanau ona latou continue ina le mea lea ou te faia, o le a? O le alofa i ou aiga i Samoa. Ta te nofonofo lava, ta te mafaufau, ae sole, e tele tele ata tala o ta uma atu ta ita ae ola mai lata fanau, e le mafai e lata fanau ona faaauau le mea lea. Ae, e le manaia. Ae pei o le tele lena o le taimi ou te nofo ai ma ou alu i maliu ia na uma atu nei, na ou vaavaai ai lava ma le totoa, e aoga le tatou vaai i le taimi ma ona suiga, o le fuata ma lona lou. A o ia mea uma, mea na ou te fiafia ai lava e aoao mai le natura o mea ia te au. So o lau galuega ma tatou galuega e toe tapena ia tatou fanau, e le iloa loa ava i tagata matutua, e le iloa loa alolofa i aiga, maumau taimi. Po o le a le masausau o le mafaufau ma le faiai o le tamaitiiti, e le ava loa i tagata matutua, e le alolofa loa i aiga, lea lava e fai atu le tatou polokalame, e lelei ona toe vaavaai tatou mea nei o matua. Ioe. E i ai le taimi e te nofonofo lava ma ota vaavaai, lona uiga e uma atu loa ta ita, uma atu loa lo toalua, motusia le sootaga ma aiga i Samoa. Aisea? Pe a le aoao lelei a tatou fanau, ia iloa ona tausi le va ma aiga, ia iloa ona alolofa. Pe $20, $50, $100, $1000, ae aua ne i motu le sootaga ma aiga. Ioe. E le faapea foi o se mea o le a e faia i taimi uma taimi uma, o le a vaiaso lava valaau mai Samoa, leai. A o se manao se tasi pe lua se tolu se, ioe, e faataunuuina. Pei o le mea lena na ou matauina i le vaiaso e lua na tea nei, na ou mataitu ma ou tilotilo ma le totoa ma ou vaavaai ma ou faapea ane, se i tatou toe vaai teisi ane ai i a tatou fanau, pe mafai ona latou faaauauina le galuega fesootai. Aisea? Se leaga o tatou o tagata ua motu mai ma le taula. Tatou te tapena, tatou te fesili, e faapei pe a te i ua oti taeao le mea? E faapefea pe a te i ua sola faafuasei? O le a le tulaga o i ai a tatou fanau? O mafai ona fesootai tamaiti uncles, aunties, grandpa, grandma, extended family. Ioe. Ma ou te tautino atu, ua motu le mea lena i le taimi lenei. Pe a le toe tapena leleiina o tatou fanau. Ioe. E motu atu loa le tupulaga lea i ai au ma oe lena e te faafogafoga mai. Ia. E na tatou fiafia lava lea i le fenanui mai o tatou fanau ia tatou. Ae a o tatou feoti taeao. E mafai e le fenanui lea a tatou fanau ona alolofa i o latou uncles, aunties, grandma, grandparents back home. Leaga o le vaai lena o lea ua vaai ai le lou o le fuata lenei. Na o totonu lava o le four wall o oe, lou toalua ma lau fanau, full stop. E le o toe iloa le mea e tau o le extended family. E le o toe iloa le mea e tau o le uncle, le aunty ma le tagata la e nofo mai Samoa. O lona faigata lena. Ae o tiute ia ma faiva o mea nei o leitio ma faasa. A o sia foi mea, se i o matou aoga atu ai. Se i o matou tautuaina atu ai lau faafofoga ma lau faalogo. Tapena, ioe, outou alo ma ni o tatou fanau. Aua ne i galo ia i latou. O Amerika ia o Amerika, o Niu Sila ia o Niu Sila, o Ausetalia o Ausetalia. O le Samoa lava, o le Samoa. E feoti atu le augatupulaga, alu atu ma le augatupulaga, alu atu le augatupulaga, ae fotuai mai pea tupulaga fou. O a fa oe ma au i le isi 10 tausaga, ua fai mai ma fai mai ma fai mai pea i fafo ma feola ai o tatou fanau i fafo. O le a se tatou galuega tapena i outou alo ma fanau, aua ne i galo tagata o lo o faamuli mai i fanua. Ioe. Aua, aua ne i galo i latou. O latou tagata totoe, ioe. O tatou o tagata faimalaga, o tatou tagata e faatonutonu folau o outou alo ma ni a tatou fanau, aua ne i galo o tatou aiga o lo o faamuli mai. Pe moi lava e le o i ai matua i Samoa, ae i ai uso matua, e i ai lau eleele, e i ai lau fanua, e i ai meatotino o ai o nofo mai le aiga. Ioe, tasi, lua, tolu, at least you have something to give. Mea na, ioe, faatonutonu folau ai i outou alo ma ni o tatou fanau. I ou toe pai tasi lava Samoa i le tulaga lea na ma talanoa atu ai nei ma ua faalogologo ma le manino i le fonotaga a le Malo ioe, i Mulinuu. E tele lava lagona lelei, e i ai foi lagona e togi le moa ae uu le afa. O le a ou le taua igoa o sui usufono, ae o lena e faafogafoga mai sui usufono talosia o faalogologo mai i lau polokalame i le aso lenei. E tali lumafale tali, a o totonu o le loto ma mea e tapena ai le tali, o lo o i ai pea le loto tiga ma le ita ia ma le tulai mai pea o faiga faavaegaau, o faiga faaupufai. A lea, afai o lea e manino ia Samoa, o le taimi lenei o le tutufaatasi, na. A o le talanoa atu o le tatou polokalame, e le mafai ona tupu le mea lena. Aisea? Tatou te toe oo lava i le mea o le foafoaga a le Atua. E oo lava ia Iesu ma lana galuega folafola, ia, e lelei le toe silasila totoa i ai. Tatou foi le aufai mataupu silisili, e lelei, tatou te vaavaai totoa lava i ai. E leai se taimi e tulei ai le mea lea o le a? O le tatou ia laugatasia tagata uma. Ia lea la o le a ou talanoa atu i le mea o le example lelei lava. Ua omai nei tatou i fafo nei, O le vaai a au ma ou toe tu ma ou toe tilotilo i Savaii i le mea na amata mai ai. E le i ai le gagana lea. O le gagana na masani ai, aai muamua, laulau muamua meaai e tama ma tina, tuafafine, ioe. Faifeau outou le au... E le o toe sao le lou lena i le taimi i le fuata lenei, i le vaai a le tagata o lo o ola i fafo nei. A o i tonu lava lea e tulai ai le faafitauli e oo lava i totonu o mea nei o faigamalo. O le manatu o le toatele o tatou lea ua i ai i le taimi lenei, e le sao le mea o le nonofo o le aiga, laulau muamua aai tagata matutua ae mulimuli aai tamaiti laiti. Omai tilotilo ma adopt le atunuu i fafo nei, saofafai faatasi lava matua ma fanau i luga o le laulauai, fai le lotu. Ua tilotilo i ai tatou, ona fai mai loa lea o tatou, o, o le mea sao la le mea lea. E aunoa ma se toe tilotilo a tatou, o le a le natura o le creation a le Atua to each one of us, to every countries. Le a le creation a le Atua? Lea la ua tatou omai nei tatou tilotilo fai mai loa, ae, sese le mea na ou ola mai ai, sese le mea na ou ola mai ai. Ona ou taumafai loa e fai le mea lea, e sao le mea lea ua ou vaai ai i le atunuu lenei. O le a le mea e sao ai? E sao le laulau o le mea, o le laulau ai, aai faatasi matua ma fanau. A o le augani a le tatou polokalame, e eseese uma lava meaalofa a le Atua i lea vaega ma lea vaega ma lea vaega o le lalolagi. O le mea na tuu ai oe e le Atua i Samoa, e ese foi le... O le uiga la o lau tala, a ua tatou vaai i suiga, then we can go with the flow. But never, ever fai mai e sese le mea na tatou omai ai. Never. A o le tele lena o le leo lea ua sau i le taimi lenei. Ioe. Tatou te o ai, tatou ese leaga o lea ua tatou i nuu ese. Lea ua tatou, we just go with the flow. Tatou mulimuli i le mea la ua faia. Ae aua ne i o tatou mulimuli ma fai mai o le mea sao o le mea lea ua tatou... A o tatou toe foi i Samoa, Ea, o le a lau vaai pe a e toe foi? E te alu atu lava ma le faiga lea e te toe foi ai i le mea o lo o ola ai o tatou tagata Samoa, e alu atu e faapea, Uncle, Auntie, se leai e sese le mea lea e fai e tatou i inei. O le mea sao lea ou te sau ma au, o le mea sao lea e i o i Amerika, o le mea sao lea i o. Omai tamaiti tatou ai faatasi. Se i vaai i le sese mea fafaga, fafaga, fafaga puaa, fafaga moa i le tausaga, ae faatoa tapea ina ua omai malo. Matua sese tele na faiga. Ioe. Mafaufauga na o le lou lea, lea o le a tatou o atu ma tatou e ave. Ioe. A o le uiga lea o le tatou polokalame, e faasale, toatele tagata ua faapena. Toatele. Na alu atu loa lea taulaalaa i luga o maamaa o le fale o tiga a. Ioe. Na fai mai loa laia lea, o le olaga sao. O le uiga o lau tala i le tatou polokalame, Samoa, aua ne i galo. Po o a mea ua tatou ola i atunuu i fafo nei, o le vaega lena a le creation, o le natura lena o le galuega foafoa a le Atua i lenei atunuu. Ioe, e eseese meaalofa a le Atua, Toelau, Niue ma atunuu uma o le lalolagi. Pei lava ona tofu le atunuu ma lana gagana e fua i le siosiomaga ma le mea na e soifua ma e ola ai. Ae aua Samoa, o le mea na, ua ou nofonofo lava ou matamata ou faapea, talofa e sole i lau fanau sole. Talofa e ai te i ua ta oti atu nei ma feoti atu. Po o le a o ai lava faapea, alu ai lava faapea, ioe. A o le galuega e monoti pea i taliga, aua. Fai pea le olaga o outou ola manuia i inei. Ae aua ne i galo, se tuuese se tupe a o manao mai Samoa, lafo i ai. Ae a feoti nei la tatou matua i le tupulaga nei, ae le iloa e o tatou fanau tausi o tatou aiga ma alolofa i Samoa. Faigata ia o ia ituaiga mea. Pei ta te oti atu, ta te oti le fiafia, ta te oti pe a ta te oti atu, knowing ua uma, ua motu le sootaga o fanau ma aiga. Ioe. E mea sili na ona taumafai le tatou polokalame ina ia mamao, mamao, matuai mamao, mamao ese ma mafaufauga o tupulaga. O nisi o i tatou ua omai nei ua talagafa i isi atunuu. Ioe, e tau faapena lau fanau. Ae taumafai lava e tuu pea i taliga, e i ai lava le taimi e te taotooto ai lou moega, ma e nofonofo ai i lou nofoa, ma e toe faapea ifo, ai sole se le o au o se mea-uli, se le o au o se Toga. E vavala mai lava lou tagata Samoa. A e silasila nei i se tagata palagi ae alu atu se palagi i Samoa ae ofu le puletasi, sulu le ie faitaga, e momoo lou loto, e ofu, e te lagona le titi'e ae i ou lagona, talofa e i lea palagi, aemaise la o lou nanu atu i le palagi ae faa-Samoa mai le palagi ia oe. O a fa tatou? E fia tagata le Atua, ae fia Atua le tagata. Faauma atu faapena lau polokalame. O le natura o le tagata soifua, e na te fia ausia le Atua soifua na faia na ia. Na na faaletonu ai lava le uluai tagata. Aisea? Ina ua faalogo i le iuleo e le o se tagata, a o le leo e sau i le manu. O le a le manu? Tatou te silafia. Tago e ai, tago e u, e pupula ai ou mata e pei o le Atua. O i ina na faaletonu ai tatou. Ioe. Le tatou Malo fou, e faaiua faapea le polokalame mo oe. Tele ia o taimi e fasafasa atu ai le tatou polokalame. Leai ma se mea na sese. Ae le tuua ai foi le galuega fasafasa. Ioe. Maulalo, maulalo, maulalo lava le upu. E te le fia vaavaai i ai, e te le fia oo i ai. O le a le mea e te le fia oo i ai? E te le fia fai oe ma se tagata valea. E te le fia fai oe ma se vale. Ae fiafia i ai le tatou polokalame. Aisea? Leaga e faamaualugaina mea e talanoa i ai le ua tauvaleina. Ioe. E faapaleina mea a le tagata e ui i lalo, e mau i lalo. Afai e mau lalo tatou, e mau i lalo tatou, e maua tatou i luga. Uiga na o upu a le atunuu, maulalo, maualuga. E te leai se upu, e le o le sao o le upu o le maualalo. Mau lalo, nofo i lalo, faamasani e ui i mea maulalo. E le o se upu, e le o le sao o le upu o le maua. E maualuga pe a iloa ona mau i lalo. Tatou te iloa loa nofo i lalo, tatou maua luga. Ia, e faapena le lagona e masani lava ona ou fai atu i le tatou faigamalo ma le a. E i ai lau lui na tau fai atu, o le a tuu leaga o le taimi. A o lau lui na tau fai atu i le aualii na latou tapenaina le LTRA, i latou ia ma i le mataupu i eleele o le tatou atunuu. Na ou fia luia lava tagata ia, tulai mai leaga o i latou e i ai le atamai faapitoa i eleele o le tatou atunuu. Ae se i i ai se isi taimi o lau polokalame. But I want to give them a challenge. Ioe, e tulai mai, e tulai mai e toe faamalamalama Samoa i ona eleele. ona malamalama ai lea o le tatou atunuu, lea e nenefu. O le a le nenefu? Lea e omai lava le siuleo lea e te fai mai, leai lava se mea o tupu. Lea ua saunoa le Palemia, lea ua saunoa le Minisita, leai ma se mea o tupu. O lau lui lena e ave i le aualii ia, faamalamalama Samoa. E tele le mea o lo o faaletonu i o tatou eleele, e le malamalama ai tatou e le o aoaoina lelei i mea ia. Pe fai mai le Minisita e leai se mea o tupu, a lea e fasa atu le vale. Ioe, o lea e fasafasa atu si mea. Don't be surprised ae tulai mai mea ia pe a taunuu lau lui ia i latou nei. Toe tulai mai e faamanino ma faamalamalama, se i iloa ai le tulaga faaletonu o lo o i ai lo tatou atunuu. Ia lena, le Malo fou, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ioe, le Sui Palemia, o alii ma tamaitai o le Kapeneta, taua ia o le faaiuga fai. Taua ia o sao o faaiuga ma lelei ona fai faaiuga. Tou te le tuuaia la matou tautua ma le auaunaga pe a oo ina matou tuualalo pea ma tuualalo pea ma fasafasa atu ma fasafasa atu, ae tou le talia. CEOs, lea lava e fai atu le tatou polokalame. E le o tuufaaitiitia le galuega a i latou ua loa nai totonu ma latou umia le pule. E le faigofie i tagata, pe mai lava, fai mai lava le tala ua taugamalie le tauga, e leai. A lea e fai atu le tala. Na ona foliga mai lava o le a malu le tai, ae i ai lava le taimi e soua ai. Aisea? Leva ona nonofo tagata nei, ioe, i le a? Umia le pule ma taumafai e pule ma pulea Samoa. Aua ne i seetia i le malu o le tai taeao. Ua ou te ia, ua ou te ia lea, toetoe lava o se ana oso Tuilaepa i le vaalele e alu e saili manuia. A ua ou toe vaavaai atu lava ma ou matamata i lana interview. A, lagona ai lava lota faanoanoa sole. Lagona ai lava lota faanoanoa o le tagata ua avatu i ai e le atunuu, e avatu i ai e Samoa le lagona, le misi alofa, ona o le a? Ae tou te iloa, e le aveesea lava lou misi alofa i ai. Leaga e i ai lou talitonuga, po o le a lo tatou feita e tau i le lagi, e i ai ia tatou le mea e tau o le alofa. Se i vagana ua le ia te oe ma au le mea e tau o le alofa, tatou le lagona lea. Tatou alolofa pea i le tagata e le alofa mai. Ioe. A lea e le alofa mai Tuilaepa ia tatou. E na ona foliga mai lava o le a tau oti le mai, ae le mafai ona uma ai lea, le ita ia i tatou. Aisea? Faiaina. Na ona foliga e foliga mai ua tuumalu ma tala ma faapea mai e o e lagolago le Malo, tala le tusioti. A o le faleaoga la le polokalame lenei, alolofa i ai. Faamagalo i ai. Tatou faamagalo i le tagata e le faamagaloa tatou. Tatou, ioe, alolofa i le tagata e ita mai ia i tatou. E faapefea ona paleni mea ia? E le tuli ina aoao mai le Tusi Paia ia i tatou. Ioe. E te lagona i ou tino le sao o le mea ua e faia. E tupu le olioli o ni ufi e tutupu i ou tino, ae te iloa e po ifo le aso, ua e faia se mea lelei mo le tagata e ita ia te oe, ma le tagata e ita ia te au. Ae a tatou faataumatatao le ita mai ma ita atu, o a paupau a tatou e maua? O le a se mea lelei e maua? Ita mai pea, ae alofa i ai tatou. E vaai, lea la na aumai e le sui usufono nei, lea ua fai mai le manatu o Samoa, o i tonu na manunu ai le toau o le nofo lelei o Samoa. Aisea? Ina ua papai i lafoga a faifeau. A e tago la e auiliili lelei ma e vaavaai totoa i ai, sole lea sese le mea. E pei o le mou o le puao, le mou o le malosi. O lau vaai lena i le taitai o le na fai. Tuilaepa tulou, faafogafoga mai Tuilaepa, faamanuia le Atua i lou gasegase. Ae o lea ua ou talanoa atu i le natura o mea ma le sao o mea. Pei o le mou o le puao, le mou o le malosi o Tuilaepa na ou vaai ai i Tesema last year. Faasese mai au pe a fai e sese, faasao mai au pe a fai e sao lau tala lea e fai atu. Ma ua masani foi lou pau sole. Ua ta masani i le tagata palauvale. Ua masani i le tagata e laulauvavale mai ia te au. Aisea? A lea ou te fai atu le mea lelei mo tatou. Fans a le tatou polokalame, alofa i le tagata e ita mai. Ioe, agalelei i le tagata e palauvale mai. Aua le faataumatatauina. Aisea? E na o mea malepe lava mea e maua e tatou. A o le feau lava ia e ave pea, a saga faataumatatao lava o vaai atu i le e fai ma o latou taitai sili, ua faaifo. Ma o le tala moni lava le tala lea ou te fai atu. Aisea? Leva na oi le atunuu. Leva na oi Samoa. Ua faafofoga le Atua i le oi o lona nuu. Faitau le Kenese. Mea ia, ua alu ifo, tuua e le Atua lona nofoalii ae alu ifo. O le upu na e faaaoga o le alu ifo. Ua alu ifo e a? E laveai lona nuu. Ia lena. Samoa aua ne i seetia tatou i le malu o le tai taeao. Ae te le faapea o fai atu e te le alofa ai. E matagofie, e suamalie i le fofoga o le tagata e tumu le loto i le alofa. Ioe. E ia te oe loa le mea e tau o le alofa. Po o le a le ita o lou ita i le tagata, e te vaaia loa puapuaga, galo uma mea sole. O au lena. Ou te le faatusaina au ia te oe. Ae pe toe malosi mai, toe sau. Ae, se o le taimi foi lena toe alu ai. Ioe. Ae, o lena. O lau lea vaai, ua faaifo le, ioe, le malosi o le toeaina. Ua tupu ai lou alofa. E oo i lana tautala, e oo i mea... Ae oo i le aso mulimuli lea, toe lava o le oso i luga o le vaalele, ae toe fai mai lana polokalame ma Ausetalia. Ae sole. Ia, fai mai le upu a le tatou polokalame. A faafogafoga mai le Tamaitai Palemia ma le tatou ma le mamalu o le tatou savavali. O, o ma le gaogao i i. Just walk empty. Empty yourself. And God himself will fill you with his fullness. Ae tou te o loa ua faatumuina outou e lo outou silafia ma lo outou iloa ma lo outou poto. Ia o le mea la lena e oti ai faaiuga a tatou. Aisea? O le a le tumu o le Atua e toe faatumu ai outou, o lena ua faatumu e outou outou i outou lava tumu. Ioe. Faagaogao outou tagata. E faagaogao e a? E sau le Atua e aumai lona tumu e faatumu ai outou. Tou te mafaufau e tumu loa outou i lo outou tumu faaletagata, le toe i ai se avanoa ia o le Atua ia te outou. Aisea? Se leaga ua tumu outou. O le a le mea e toe sau ai le Atua ua tumu outou? Savavali e gaogao i i. Faitalia le Atua ma faatumu outou i lona iloa ma lona silafia, e sao ai a outou faaiuga. Ae tou te o loa e fai mai ua tumu outou i lo outou soifua. Mea na lea na oti ai le faigamalo talu ai. Aisea? E omai ua tumu. E saofafai nofoa o le Palemene ua tumu i lo latou iloa, poto ma le mafaufau faaletagata. Leai ma se manatu a mea le Atua e te faatumuina au, e te faatumuina i matou. I tonu lava lena oti ai. A o le fautuaga foi lea i le Malo fou. Ioe. Faagaogao i outou. A outou iloa ona gaogao, faagaogaoina lo outou soifua faaleagaga, ona outou iloa lea, o le Atua na te faatumuina le gaogao lena ua outou i ai. Ae a sau le Atua, le Agaga o le Atua o le a, ae vaai mai, sole, tumu sao lava au sole. Ae tatou iloa lea, tatou te le moomia le fesoasoani a le Atua. Fautuaga lea i le tatou Malo fou, ne i faapea na o le... Leai e tetele foi i le polokalame a le siufofoga o le taeao fou, leaga e moni le alofa ia te oe le Malo o lo o tulai mai i le taimi nei. E faleaoga atu ia te outou le na faiaina. E faleaoga atu ia te outou tupulaga fai mai o Samoa. E faleaoga atu ia te outou tupulaga e le i fananau mai. Vaai le matautia. O a faleaoga tou te ave i le fanau a Samoa? Ioe. E i ai lava sui o tatou ia e fai mai, e le tutusa uma taua. O oe lava ia, a e ita i le tagata, e tumau lava lou ita. E le faapena le tatou polokalame. Aisea? Se leaga e eseese tatou. Po o le a lou ita i le tagata, e oo loa i puapuaga, e sola le ita. E sola le ita. Ioe. Ae le tutusa taua. O au e faapena. Po o le a lou ita e tau e tea mai Iesu e alu atu lou ita sili i luga ia Iesu. Ae a oo ina puapuagatia le tagata, e sola. Ia le tatou Malo e, o lena, o lena se faauma atu ai lau polokalame mo oe i lenei itula afiafi. Ioe, ua ia le tee le uluga ma faapea mai a mea ua faapea, leai. O le alofa moni, e le mili faauuina upu aua oe le atunuu e ma le tatou faigamalo fou. Ioe. Aua ne i galo, faagaogao i i oe, alu ma le gaogao, savali i le falefono with that emptiness and that God will fill you with His fullness, with God's fullness. Ioe. E toe fiu Tuilaepa e toe aau i le mea lea. No way. E le toe oo Tuilaepa, ma o le tala, ioe, e oo foi i le faigamalo lea na taitai ai Tuilaepa, e le toe sogi i le ava a le oti. Aisea? Ua leva ona fai mea natia mo Samoa. Na nānā mai lava e le vaega lea lo latou fia pupule i le atunuu. Ua malu mai nei upu ma tala, ma ua leai se power, ua leai se malosiaga. Ua toe taufai e malu mai upu ma tala, ia lena. Aua ne i seetia Samoa i le malu o le tai taeao. Sa vavali Fiame ma le vaega o le Malo fou o lo o tulai mai, sa vavali i le va o luko feai. O outou o mamoe sa vavali i le va o luko. Ia outou fifilemu e pei o lupe, ae atamamai e pei o gata. Manuia tele oe Samoa ma lau faafofoga i lenei afiafi. Ua faaiu atu faapea lau polokalame, talosia ia, ioe, o lele le manu ma sana i'a ma se mea o maua i le tatou faasoa i lenei itula afiafi. Ae mai ia te au ia, ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia matou te faapea atu ai, e matou te faatofa faasoifua atu ai ia te oe, ia, le i tau tatou toe feiloai taeao, Ou te toe i i foi taeao ma le Aso Tofi. Taeao le tatou polokalame i le fale foi lele, le fale Samoa. Manaia foi ia le faamatalaga o lena fale. Ia le susuga le fetalaiga i le alii tiakono, taitai tiakono o le pulega, ia le fetalaiga ia Sagala Faaeteete Manu, le aso a taeao, ia ou te toe nofo i i e faaauau le tatou polokalame foi lea ua faaigoaina o le tautai ae le auaunaga i tiute ma faiva, ona o lo o i Hawaii le alii fai polokalame. O lo o i Hawaii le alii e tiute, ioe, la e tafao nei i Hawaii, a o lea o le a ou sau i i e faauma atu, e faaauau atu le tatou polokalame taeao. O le mea lea tatou toe feiloai taeao, sau malama, tatou toe feiloai taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae mo le taimi nei, ia soifua ma ia manuia. Lo'u se i e lo'u pale auroi le vaataua sa faaliloe o le upu ua tonu i lou lotoi o le uo e le galo Sauia, sauia, lou fiafia ai, o oe o la'u aumea mamae, o le faamoemoe e le mai, seiloga ua mate lau la e Fai mai a sau upu se i ou faalogo atu se upu alofa ia te au ina ne i fai afua le amio maulalo me i avea i ta mau mea taalo. Goodbye, my friend, o le a o te Folau le vasa, le alii e pule i Peleti, e i galo mai Samoa, siata ele ele. E manatua mai pea le au pase. Oh, I never will forget you. Samoa ni galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa. Samoa e ne galo atu. Te faafogafoga mai Samoa o. Te fai atu o lau fatusi, te ole Susana so ina. Ai whapea lau pele oi Samoa. Oh, I never will forget you. Samoa e ne galo atu. Oh, I never will forget you. Samoa e ne galo atu. If you tie the knot, lose your health coverage when you get let go, or welcome someone.